Wangazidja watukufu wahe Facebook FM. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaridjo utsaha samaha hukana ye mawasiliano hama ye sauti kaitsuroha namna ya lazimu. Sha ngaridjo enda taratibu redjeze ye sauti. Ngaridjo enda taratibu redjeze ye sauti. Wakamkinishiha ike ye sauti hama kaitsuroha. Ngaridjo utsaha samaha rilekeze zombo, ngaridjo utsaha samaha rilekeze zombo. Oka nda zinu izo rizambao. Nda zinu izo rizambao, mkinisha uke ye sauti kaitsuroha. Ngaridjo utsaha samaha. Ngaridjo utsaha samaha wangalizi. Ngaridjo renga dakika ndzima. Ngaridjo renga dakika ndzima rilauze zombo. Ukana wakati wisa ukondro, yapvo ndo tsaha ze samaha zanyu, nambakishe harimwa ezi antenne zahe ye Facebook FM, nasi ritartibishe ye zombo, na utsaha samaha hoka ika ulazimu ike The Bluetooth device is ready to pair. Ika ulazimu ike wakati unu, ika ulazimu ike wakati unu ye mawasiliano, sha hata wandru ikao ndo wadjo ndo rangaria. Hata wandru ikao wadjo ndo rangaria. Ngarilekezao ye zombo. Ngarilekezao ye zombo, apvo nge wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM. Ngaridjo ulekeze zombo ili ritsahe ye sauti. Haukana usiku wa leo inu ngelazimuo ile nkadaha usiku wa leo inu. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Hata ridjo ndo lindia wandru wandjie ndro. The Bluetooth device is connected successfully. Ngaritsahao samaha uka ngarilekezao ye zombo. Ngarilekezao ye zombo. Ngasi djuma utartibisha na walamisha ye zombo. Nde zombo, nde zombo, zombo. Ngasi djuma utartibisha na walamisha ye zombo. Haukana yandiso la nkadaha. Apvo nge e safari inu nkadaha dangwano na nkadaha daha haukana yisa yandiso pva kole, ifu kole ihuhura ya nazi ye makati ya mwiso yanu, ifu kole ihuhura ya nazi ye makati ya mwiso yanu. Ifu kole ihuhura ya nazi ye makati ya mwiso yanu, wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM. Rimwambiani ukana ngaritartibishao na walamishe zombo, ngaridjo tsaha ye sauti, ngaridjo tsaha ye sauti, ili rishike sauti isa iredjei. Ngaridjo tsaha ye sauti. Ye sauti isa iwaswili. Fikiri hama ye sauti isa iwaswili. Naam. Ye sauti idja itawa. The Bluetooth device is ready to pair. Nadjo huitsaha ye sauti. No tsaha ze samaha zahatru waka mkinisha kanga problème za kitechnique harumwa ye sauti. Sha ngaridjo enda mbio riredjeze makati yanu. The Bluetooth device is connected successfully. Ngaridjo tsaha ye sauti. Watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha mara ya pvili, saa 5 kamili lera za hunu Ulaya Farantsani, djapo ko saa 6 itiya dakika 2 ho Ikoni pvo Bishoni. Bila shaka ikantsi ngaipvalaliao ye makati ya mwiso yanu, rimwambiani ukana ntsihu 25 nde zabakisha kabla yahe tarehi maalum yahe le 26 mai, ikao ngailindiwao ni Wakomori wendji, makhsus ndo Wakomori wahe lesiwa la Ndzuwani. Tarehi ikao hama yandisonuka harimwa yelesiwa la Ndzuwani. Tarehi ikao hama mkinishiha yokana ye sirikali baadhwi yahao wasa wandiswe elewa yokana mkinishiha yokana owenyi emwenye mna nyungu yapishiye. Inde mana ikao wandza tukufu wahe ye Facebook FM, osiku wa leo inu ritamani baandia randiso ona le djosi, randiso ishiya ele djosi le fumbi, randiso mkinishiha yokana harimwa lesiwa la Ndzuwani, owandzuwani wandiso djusa yezitswa. Ngaridjuzisao masuala harimwa ele suala linu. Eba pvanu ye sirikali ya Colonel Azali Assoumani ngwao watulivu harimwa le suala linu, ngwao no uaminifu harimwa le suala linu, sha kabla ya nedjandjiya harimwa ompango wahatru wa leo inu, wandza tukufu wahe Facebook FM, ngami na risala maalum, risala muhimu, nandzo nitekeleze Wakomori, ye makati rizambao yanu, hukana ngelazimuo Wakomori rudo djulana, ngelazimuo Wakomori rudo stahilana, ngelazimuo mndru mda wandru yake mdjo wandru, kabla ya udeya mndru, hau kabla ya ufumbua mndru, sha ngelazimuo mndru yake mdjo wandru. Izo ndizo nasoma no wandzaya, izo ndizo nasoma no wanlela, izo ndizo nasoma no mdji nangu. Wangazidja wamba ukana mndru mda wandru nake mdjo wandru. Haina udzishwa ufu, haina mwamba ufu eka dzishwa uwade. Inde mana ikao ngamlengeshwa bahashinu, nieshelezeze baadhwi ya wandru ikao ngwadjiruhusuo harimwa ematangazo yahatru yanu. Hau ngwadjiruhusuo haukana ngamzambo ndro, mlengeshwa bahashinu wa handani, nishahidizize owandru ikao ndo wakentsiyo dingoni mweze kanape zahao. Owandru ikao ndo walio dingoni mweze telefoni zahao. Owandru ikao ndo walio na ze nambari za simu zahao. Wakudjo udjiruhusu. Kudjo udjiruhusu, watsatsaya harimwa emabangwe yahao, hau harimwa emabanda yahao, hau harimwa eze telefoni zahao, wadji autoriser, hau wadjinafasisha, wamba mirongozi ikao kedja lazimu, hau wamba izo ikao ndo wandzao. Arengeshwa bahashinu rishahidizizi ya ukana ngasi Ulaya, na Ulaya ngasi harimwa ntsi ya sharia, na ntsi ya sharia haina uyenshi harimwa entsi iyo, ngelazimu yastehi esharia, ngelazimu yarumilwa esharia shahe ntsi inu. Ndengeshwa bahashinu tsena ha mara ya pvili. Niambie owandru ikao ngwadjinafasishao wamba izo wandzao. Niwashahidizize ukana mimi Badrudini wa Ahmada Bwana, omdjini Ikoni. Ye matangazo ya Facebook FM yanu, hau ustaarabu wa nyumeni, ustaarabu wa nyumeni wahe e teknoloji ya mawasiliano yanu, yantsi nde yakaudja yandre mabamba. Yantsi nde yakaudja yandre mabamba, ndjasoma harumwa université nkuu ya Oxford yahe matangazo, hau ya London, hau sha tsisomo ye matangazo yanu harumwa université nkuu ya matangazo yahe ntsi yahatru ya Komori. Mahala nikao kapvadjaka université eka tsi ndiyo. Mahala nikao owalio watrangazadji leo wakahudja mabamba ha mabamba ili wadje watsahe ilmu harimwa université nkuu ya Komori yahe matangazo harimwa ye Komori, ikao yaka ndzima, ika ndzima basi harimwa ulemengu, harimwa ye ntsi yahatru, afwan, yika ndzima. Ndjamba kapvadjaka mbapvi za ondes, ndjamba kapvadjaka wandru wakaorenga wana makopwa, wangalia ukaza televizio za mraya, hau televizio za mdji, ndjamba kapvadjakayo. Sha ika nde université ikao owalio wafaume leo harumwa entsi yahatru, owalio wandru wa siasa leo harumwa entsi yahatru, owalio maraisi leo harumwa yentsi yahatru, wao wapviri harumwa université ikao ndo nakausomea, wao wadja wakazizwa ze micro harumwa université ikao ndo nakausomea, e sirikali, harumwa ze sirikali zapvira. Ye sirikali wiyo wiyo, kapvadjaka mahafali ya sirikali yakaudjwa ufanyishiha harimwa yentsi yahatru, bila ye Jabal Télévision yedjadja. Ye Conseil des ministres wao, ye raisi wahe daula, randzi wakati wa Mohamed Taki Abdoul-Karim, hata uwaswili ye yezi yahwisa ya Ikililou Dhoinine, ngarizambao ndro, randzi wakati wahe yezi ya Mohamed Taki Abdoul-Karim, hata uwaswili ye yezi ya Ikililou Dhoinine, harimwa entsi yahatru, kapvadjakaya matangazo eka tsi nde Jabal Télé. Ndjamba kapvadjaka wandru wakaorenga wana ondes wa radio, hau wa télé za miraya, wakahangalia baina yahao harimwa emidji. Ikao emadhwamana walio apvo leo ngamzambao ndro. Haina akahandza nikwa utukufu, haina akahandza yaparo harimwa ezi, haina yakana zahe, hakaupara e Jabal Télé, apvo nge ematangazo yanu, ngamzambao ndro, yanu tsi nde Facebook FM, tsi nde Ortega Live, tsi nde tsidjida wapvi, tsi nde wakaundra mabamba, sha tsisomo ematangazo yanu harimwa ye Jabal Télévision, randzi 2002, ngami mtrangazadji harimwa ye Jabal Télé, hata uhundra emakati yanu nizambao. Halafu ye hazi tsena mi huistehi ya uka inifai, ngamwishukurio. Ye hazi ya matangazo inu, inde yantowa harimwa entsi yahangu, yaniwaswilisha harimwa zentsi za Imarati za Mtsanganyo za Kiarabu, makhsus nda harimwa entsi ya Dubai. Yarudi tsena yanihantsi tsena harimwa entsi iyo, naka mshawiri wahe matangazo, nadhwaminishiwa e relation yaho wakazi wa Komori harimwa yentsi ya Dubai. Tsika ho consulat ya Komori ya Dubai, tsika iho conseiller wahe communication chargé de la relation publique. Tsienshi makonsuli waili hata wararu harimwa entsi iyo. Ehazi yahangu inu naisoma, hau niko uyandza, indedjeza harimwa entsi yahangu, tsikaya mtrangazadji nadhwaminishiwa ematangazo yahe raisi wahe Ngazidja wakati iyo harimwa ye Ngazi Ngome. Wakati iyo aka raisi Mohamed Abdul Wahab. Ikao tsifanya misafara ndami naye ne délégation yahe, roha pvo ntsi dju hatru, riwakili yentsi yahatru pvondze. Ikao ye hazi yahangu inu nko uyandza, mzambo ndro, yo nde yantowa harimwa entsi yahangu, yanipveha Ulaya, Farantsa ni pvanu, pvwatsina pitusi wala goroso. Wanduzangu kwadjahundra shamba, kwadjahuza shamba. Wanduzangu kwadjarenga dene, ndjapvira za djuu, wala za mbwani, ndjarari ya bahari, sha tsiroha aéroport Prince Said Ibrahim, tsiwaswili harimwa eshiwandza sha matwaifa Charles de Gaulle. Hasibabu nde hazi yahangu inu, nko uyandza, nko huisoma. Nko huifanya ha mastehi. Ha mastehi tsena, pvwatsina ulapviza mndru, pvwatsina udeya mndru. Tsidjodjuwa ufanya djo wandru wadjina. Ndorenga, noteza wandru sheri, noteza wandru adabu, tsidjodjuwa ufanya. Uka kapvatsi djo ndziya, ntsodjofanya djo wafanyao, sha he mastehi yahangu nahundra. He malezi yahangu nasoma. Ikao ngamweshelezo ndro, haina mndru yaroha harimwa université nkuu ya Komori yahe matangazo ya Jabal Télé, Wao, harumwa matangazo mandru adjina ya haulemengu, yahe Komori apvasa inu, wao ndo wakoka madhwamana. Hauka randzi ye mudiru, yaka mwandzishi wahe Al-Watwani, Madi Mwandjie, Ibrahim Ali Said Felix, yaka ne radio ya twaifa, apvasa inu ulio mudiru wahe radio ya Ngazidja, e mwanama Najimudini Umuri, e mwanama Maulida Said ha dzina la Paraboliki, haina mtrangazadji, e mwanama Ali Maulida uwo ndo ulo na ye maintenance yahe radio ne télévision ya daula apvasa inu. Wo halawa harumwa université nkuu ya Komori yahe matrangazo. Jabal Télé, e mwanama Naswiri Said Naswiri, ikao e makati rizambao yanu, nge harumwa omdji wa Marseille hunu Ulaya, wo nde yakaya mhuu wahe technicien, wahe régie yahe radio ya Ngazidja. Apvo nge, mndru nge shwabaha shinesheleze baadhwi ya wandru ikao, wo udjiruhusu wamba izo wandzao, na ristahilane. Karitsudjilana, eza nkado mbili, harumwa eze média na zikantsi pvanu. Inu mi ndo uangaje e média inu. Haina mndru yandzo yarohe harumwa e cadre yahe mastehi. Harumwa e cadre yahe mastehi, yahe e matrangazo, yo ngami harumwa e wadjibu ya humkupea e matrangazo yanu, haukana nyinyi wandru wadjina, nganyi harumwa ze canapé zahanyu, mkantsi, sha mimi ndo uangaje ye image yahangu, yele dzina lahangu, ye chaîne nirumiyao inu, mi ndo uyangaje, yapvo maudu eka pvwadja tabu harumwa ye chaîne inu. Eka mndru ngo ndani hahe, habaliya umani wahe na mndru, hau habala utsovu adabu wahe na mndru, hau hadjandzo pvo mndru sheo harumwa ze média zinu. Ye ulo responsable harumwa ze ndrongoo izo, ndami nakantsi pvanu nizambao. Sha tsi ndanyi, mwabwandaya harumwa eze canapé zahanyu. Iyo nde mana ikao ngami harumwa e wadjibu. Eka mndru ngwandzo yarohe harumwa e déontologie. Eka mndru ngwandzo yarohe harumwa e adabu ne mastehi yahe matrangazo, ngami harumwa e wadjibu ya humbohara. Eka ndo mrongoo, hau ya humbloquer harumwa ze chaîne zahatru zinu, eka mndru habala utsovu adabu na ulapviza wandru. Eka mndru katsudjibiwa, eze chaîne ngizo zindji, mndru nge libre ya hwenda, yangaliye yo ikao nde idjo humdjibia. Sha izo riamini, izo rifanyao, ngasi harumwa e stehi ne adabu yahe matrangazo. Eka leo, owa aidiyo yezi, ngapvo mbwa ndrongoo ikao kazitsuwadjibia harumwa entsi, wo wenyi wa ukana, waelewe ya ukana matrangazo yanu ya usomesa, yanu ya ufundisa, yanu ya ubadilisha, yanu ya uhashirisha na hosheleziza. O wenyi ukausa. Eka leo, owalio harumwa e opposition, wambwa ndrongoo ikao kazitsuwadjibia, wao wenyi ukana pvao, wadjikomeye wamaruhe. Hauka ngazidjambe ukana, haina yatsura udjikomea, woye uwola. Inde mana ikao siku wa leo inu. Ndenge shwabaha shinu wa Komori, nimwambieni ya ukana ngapvo mwananyasi ikao, tsina humnika le dzina la sauvage. Baishe hamba kasi ma sauvage, sha ngamdjo mnika e daraja ya ustaarabu. Hauka holiho ndaye, ye mustaarabu, sha wa Komori, si wa Komori, si ma sauvage. Nimwambie ya ukana, eka ziwaswili bangweni, harumwa e chaîne yahangu inu. Eka ngasi harumwa émission pvanu, mndru ngena haki ya upara, yambe enamna ikao ndo yaono maslaha ha mastehi yahe matrangazo. Mndru napare wakati ompango wendao, eka mndru ngena zo hamba. Mndru yambe yadafi izo yazikubaliyo. Mndru yadafi ye siasa ikao ndo yayiaminiyo, yo haki yahe. Ha mastehi yahe matrangazo. Mi uzamba ndro pvanu. Eka ngapvo mndru pvanu wahimi, hadafi position fulani, eka ngapvo mndru yandzo yamdjibu, mi wambe ukana la, utsimdjibu, hambe fikira yaho. Kapvadja paro heya wandru wa siasa pvanu, wayezi, rawaziya ramba watsirongowe. Kapvadja paro tsaha wandru wayezi, wamba wandzo warongowe harumwa e chaîne yahatru inu, rawaziya wamba watsirongowe. Djapvo ku, kapvadja paro hudja wandru wa opposition, wazilwa wamba watsirongowe. Reka ndo walo Komori, nyi uona ya ukana, watrangazadji wa Facebook FM, wo ukaya harumwa ze manifestation za daula, djapvo ko, wo henda waono owandru wa opposition. Apvo nge leo, eka mndru ngu paro pvanu, mndru napare, eka mndru ngu ni paro, mndru napare harumwa mpango, o wakati mpango wendao, eka mndru ngena zo hamba yazambe. Sha eka mndru hanipara, en dehors yaho mpango. Eka mndru hanipara, en privé yaho mpango. Ya wakati iyo, mndru katsupara mtrangazadji wahe Facebook FM, sha wakati iyo, mndru ngu paro Badru wa Madabwana, na wakati iyo, eka zo waswili daraja hama ndiyo, ngaridjo hundriha pvontsi ro tsatsayi. Hauka wakati iyo, kena ukiri rambwa mi mdjuhu wa Saidina Ali bin Abi Twalibu, ari tsena ndjino mbwa kana ngami mhara. Uwo ndja urenga namba mndru, Ouhara. Kena ukiri, nizalwa ni simba, ndjeni nambwa kana ngamriolu. Yo kapvatsi mbapvi yo ngaridjo ndri apvo ntsi ro tsatsaya. Ngasi Ulaya. Kamndru habwa ndaya. Mimi ye telefoni hangu inu, yeke irenge numéro privé. Eka mndru habwa ndaya, hanipara en dehors ya émission, hamba mirongo zitso ndiyo, yapvo na amini ya ukana ngasi harumwa ntsi ya sharia, ne sharia ngashidjo rumishiha. Sharia ngashidjo rumishiha, eka mndru ngena ndrongo zahe, mndru nambe. Harumwa ompango, ompango uhisa, yapvo ze fikira kanizo nalinde mpango undrwa djina. Sha eka mndru hanipara dingoni mo mpango, ya wakati yo mndru katsutsaha Badru wa Facebook FM, sha o mndru utsaha Badru Mwili. No wakati yo Badru Mwili mdjo djuwa ya mdjibu, sha kabla nedjandisa mpango. Wangalizi watukufu wa Facebook FM. Mwandzo nimrenge ni mazahidi. Ridjibu, hau rambe tsudjibu, rishiliye mwananyasi tso ikao haripara usiku wa leo inu, rishiye izo ikao ndo yakahamba hauka, holiho ndaye, ye mustaarabu, sho wandru wadunga o masauvage. Mwenyezi Mungu ngudjo mdjaaliya ustaarabu wahe, umwaswilishe mbapvi hanu, insha Allahu Taala. Nari ishiliye wangalizi watukufu wa Facebook FM, ngeri djeri ndjia harimwa ompango wahatru. Baba. Basi. Ziye casque yaho yi. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, ngaridjo tsaha samaha. Ngaridjo tsaha samaha. Ngaridjo tsaha samaha, hauka ngamwandzo nitsahe e mawasiliano. Vous n'avez pas de nouveau message. Menu principal. Pour écouter vos messages archivés, tapez 1. Pour modifier, vous avez trois messages archivés. Aujourd'hui, à 13h01. Bon, on est là, mais bon. Effacé. Hier, à 9h47. J'entends un message. Pour rappeler, tapez 5, effacer. Lundi 26 avril à 12h16. Oui, bonjour Badredine, j'espère que vous allez bien. C'est Jacques. Effacer. Fin des messages. Ngaridjo tsaha samaha, haukana ye message tsidja, watsina ukusudi tsizimi, tsizimi harimwa wakati unu, ngaridjo tsaha samaha, wangalizi watukufu wa Facebook FM. Sha apvo bese ye message ipase, zahe ngamina ye numéro yahe mndru yapara, ngaridjo tsaha samaha wananyasi wahe Facebook FM. Hauka tsifanya namna ya tsulazimu pvanu ye message izimiha. Sha almuhimu ye numéro yahe mndru yanipara ngaminayo. Yinde mana ikao, haina zitsoambishiha, zo kazina, haina zitsona ushahidi kazambishiha. Almuhimu, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, hama nde namna ikao rimwambiani, ya ukana ngasi harumwa ntsi ya sharia, na ntsi ya sharia, yo urumilwa sharia, haina mndru, haina mndru, haina mndru ngudjo djuwa izo ikao ndo za mlazimu, na haina mndru ngudjo djibu izo ikao ndo za mlazimu, na samaha, yeka ikaya harumwa wakati ikao ngelazimu we sharia shirumilwe. Ndenge sho bashi nu tsena. Ndenge sho bashi nu tsena, nizambe, ya ukana hauka e mwananyasi uwo, hamba izo Mwenyezi Mungu hamkusudia, baishe. Kadjaka uzambia Badru Mwili, sha hazambio wandru, sha hunu, izo naminio mimi, amndrenge sho bashi nu nambe mimi. En tant que Badru, en tant que Badru mwana Mwikoni, ndedjei harumwa le suala lahe procureur wahe jamhuri, bwana Mohamed Abdou, ikao si wana wa Ikoni, harumwa e kiswa yahe mwananyasi Ahmada Gazo. Karitsa idiwaza haukana ngaridjuwao e majeshi wa Ahmada Gazo. Sha juzi procureur wahe jamhuri Ahmed Abdou, hadja hamba ukana, haina wakati warohao mwanajeshi, magendarme, wende harumwa intervention, yende uko wapvua. Yende uko wapvua, yapvo rielewa ya ukana, yende apvua e magendarme wala wase Ikoni. Ndopvo magendarme wase Ikoni, wende wauwe Ahmada Gazo. Yeye harumwa ze mission zahe, yo hamba ukana, harumwa ze complot zifanyiwao, yo hamba ukana ngudjuo o wandru ikao ndo wapangao o wandru watre mseto. Na apvo hamba ukana, kana urenga o wapvulwa wanikwe mapesa wandru wafanye o mseto, sha ngudjo tsaha o wawaruma. Yapvo mi ngamrengo miadi pvanu. Uliho procureur Ahmed Abdou, hazamba ndro ya ukana ngudjo arrêter o wandru ikao ndo waruma o wandru wende watriye lebwe. Sha kana urenga o wandru wafanye lebwe. Yapvo akandza rambie ukana, sisi, Ritsikane mataradudi ndasi ne magendarme wadja wa Ahmada Gazo. Sha eka ngasina débat, riangare procureur Ahmed Abdou, hauka uwo nde yawaruma udja Ikoni. Yapvo holiho apvasa inu, ngaridjuwa ukana Ahmed Abdou nde yapvuwa e magendarme wase Ikoni, wadje wauwe Gazo ne mashababi wa Ikoni, yapvo ngarimnikao miadi ya ukana eka nge harumwa ezi iyo, hata haroha, watsina ukana e mahakama ya Ahmada Gazo, no wana wa Ikoni waulwawa, Ahmada Gazo yahafa, walo zirewe, eka Ahmed Abdou nge yapvo hata e mahakama, hata haroha harumwa ezi iyo watsina uka wahundriya mahakama, bahi nadjuwe ya ukana ngaridjuwa ukana uliho ende yazamba, yende yapvuwa wandru wadja wauwa Gazo, bahi yapvo Ahmed Abdou, ezi ngedjo uhisa tôt ou tard, sha ngudjo lipva izo yapatsa, na mimi Badru, eka ezi ya Ahmed Abdou ihisa, tsiparisa owanama ikao ndo walo tayari walipve dia ya mwananyasi Ahmada Gazo, waka karidja samihi, wala karidja turuku. Ngamdjoka mengoni, tsena ngamdjoka mengoni mwa wandru ikao ndo waidiye fikira ya ukana nge lazimu Ahmed Abdou, eza hundra Ahmada Gazo zimhundre, hapvo ya ukana harambiya ukana yende yapvuwa le jeshi, yapvo yende ya ordonné Ahmada Gazo yende yaulwawa. Eka haroha hapvo, kabliya yedja fanye mahakama yaho wandru wa Ahmada Gazo no wana wa Ikoni, yapvo Ahmed Abdou howe Davina Mitsamihuli, omdjini, yapvo pvahe nadjuwe ya ukana, tôt ou tard, ye kiswa ya Ahmada Gazo, yende yadjo hilipva. Mimi ngamwambwe ka wandru wadjitsatsa zao, mimi Badru wa Ahmada Bwana, mimi Badru. Eka Ahmed Abdou holiho hazamba ndro ya ukana yende yakotowa le emajeshi, wende harumwa ze intervention. Yende harumwa ze intervention, wende wafanye mseto harumwa mdji ya lazimu, holiho hazamba ya ukana, harumwa maandamano yafanyiwao, kana uzingara owarumwa, sha ngudjo tsaha owawaruma, yapvo pvatsu si wana wa Ikoni riaminiyo na ubaidi omulwawa wa Gazo, ridjuwa ya ukana Ahmed Abdou wa uziyo ya Mitsamihuli, yende yaruma ye magendarme wala wase Ikoni, yapvo nadjihentsi ze twamaya ya ukana, tôt ou tard, tôt ou tard, ngaridjo rume mahakama ya shiislamu wa man katala kutila. Ahmed Abdou ngawo responsable, wende wauwa Gazo, haukana wende warume magendarme, wende wazamba, wewe binafsi. Mimi Badru ngamrenge e jukumu iyo ngamzambo ondro ya ukana eka tsihundreshwa ba, ndami no wanama rwaniya e mahakama ya Gazo, Ahmed Abdou kudja fanye mahakama ya Gazo, hata uru harumwa, leo nga harumwa ezi, ngudjo djuwa ufanya ezo wandzao, sha yanu majumba undjia na ulawa. Ngamdjoka mengoni mwa wandru ikao ngwaona ye she inu dia, ngwaondao ze mbiyo, hata ye haki ya Gazo ihe no wananyasi wadhulumiwa, holiho wende wazamba ya ukana wende wamwangamiza. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, narindjie harumwa ompango hatru, ngaridjo tsaha ze samaha zahatru, haukana ledji likale yamba, bisha wakati nguwo wa uheza ledji, ngaridjo ndjia harumwa ompango hatru, wangalizi watukufu, hauka owakati upviri mwindji, ritsahe mdada Biswalihi, randzi nda iho Montreuil, rimnike omrongoo, ili yabuwe ompango hatru wa leo inu, haukana ntsihu 25 nde zabakisha harimwa ye tarehi maalum ikao ngelindwao. Sha hama le djosi landiso heya harimwa ele siwa la Ndzuwani. Hauka Wandzuwani wandiso pveha ze risala zahao, ya ukana kadahada ngowano na kadahada ye makati yanu. Almuhimu, enu djoka ufatsi home, hauka eka hufa ikurubia ukana muo kazitsina mana. Mwananyasi mdada Biswalihi wa djukuba luparamba ba Chenko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, habari za masihu? Salama, salama, alhamdulillah. Mdada Biswalihi wa djukuba luparamba ba Chenko, ntsihu 25, no mkurubio wahe usiku maalum. Hama le djosi landiso nuka harimwa le siwa la Ndzuwani ye makati yanu. Randzi wana majeshi wandiso hundra ze ndzia wopvira, randzi Wandzuwani wandiso djusa she hitswa, mndru nguono hama wakati inu, e sirikali wandiso elewa ya ukana ila hapva hapva, ne hepve hepve wakaniyo, hama wandiso sisa imadji. Mdada Biswalihi, iba pvanu e tarehi inu, e sirikali ngwao makini, hau ye sirikali wasa wandiso djuse zitswa? Eba pvanu, apvasa inu risa randiso ona baadhwi ya Wandzuwani. Baadhwi ya Wandzuwani wandiso djusa zitswa harimwa suala hama ndalini. Mdada Biswalihi wa djukuba luparamba ba Chenko, ngawana omrongoo. Marahaba mendji, mwana Badrudini, kabla raha ridjandjia harimwa mpango, pvanu ngasi wadjibu ukaya, wandru kwatsu kubali ukaya ye ulemengu usa urendeha namna nyindru adjine ulawala maramba ya kihale ya ushangazi wa yala. Apvo nge ngapvo wandru wabaliya ze ndrongoo izo walingao nizo, sha Mnyezi Mungu ndo djaliya waelewe ulemengu uliyo leo. Naam. Mwana Badrudini, ya alal hakika ye sirikali wahisa ngwatsahao haini pvahanu ikao nge ladhimu wapvire. Naam. Pvatsina hata mba taradudi itsoka uyontsi. Ma, zo nambao ka eka kazidjakiri, sha tsuka kazidjandaliwa, sha pvo kazidjakiri ho udzima wa Mungu. Shekaya ndo wenyi huandaliya wo mlao, heni namna idjo humbishihe sirikali ini ilawe, eka ha usalama, ili riwahundre owandru ikao ndo warumao entsi yatru leo, wadje wapvire harimwa ze ndziya za kisharia, eka ndo mlao ha kiguguru, wahisa, waelewa, uka Ikomori idjise hitswa, wala tsi Ndzuwani bahi. Naam. Hauka, eka wahisi, mwana Badrudini, le bundjilio lafanyiwa ne Bambao ikao ngari washukuriyao ho mdjini Mde. Ula msomo mhuyu ikao esirikali wadjise hitswa, hauka idja zila kazidjaparo fanyishiha. Naam. Nami kabla raha nedja ndjiye Ndzuwani, ngamboshelo marahaba e Bambao kamili. Nami ngamwombeye mabavu dje Bambao, hauka ila nde kapitali yahatru, wesa waonesa ila ngiyo hama nde kodo ya Badru, o wakati emaswahaba wa Mtrume warongowa wa Maka hata yatsudjibu, mado wa Madina warongowa, Mtrume hazishukuriya, yakautowa le djawabu. Naam. Apvo nge pvala randzi e kapitali yahatru, e Bambao yahatru, yadjise hitswa hele suala linu, ngariombao Mnyezi Mungu ka haini bavu, ngwadjofanya dje Bambao, watsanganyihe, warongoleye le 26 mai, mwana wa Badrudini. Naam. Harumwa le siwa la Ndzuwani, iye na wataradudi, haukaya kabla ya yezi, sha ngapvo boneo. Kabla ya yezi, ngapvo madharau. Kabla ya yezi, ngapvo namna ikao, ngapvo wandru ikao wabaliya heni zindrwadjine, wabaliya na fikira zindrwadjine, baina ya mwanadamu, au baina ya isiwa, wandzo washangamize. Apvo nge yapvo hena Mndzuwani wa leo, ketsina ulo harumwa yezi, ketsina kutsi harumwa yezi, sha ngwelewawo ukaya, inu nkodo ikao nge ngandzo iremwa she isiwa, na apvo eka nkodo iremwa she isiwa, ketsina ulo harumwa yezi, ketsina kutsi harumwa yezi, sha uwo mndro wandjiya mdjini, au mndro wandjiya dahoni, apvo kapvatsi pva mvuko, apvo hena mndru, nge lazimu yafanye namna ya upvuwa wo mndro uwo. Apvo nge, mimi yo nde heli niwono le suala linu ka, hata Wandzuwani walo harumwa yezi. Hasibabu nde matamko madziro yalawanao ne yezi. Hasibabu nde matamko madziro yalawanao ne mkalimani wahe yezi ya Azali Usman, mwananyasi Nono. Nguoneso heni yenda mno, nguoneso udziro wa upangiwao ne sirikali, uhusu le siwa la Ndzuwani. Apvo ngamwe ni mwana Mndzuwani, rabulo harumwa yezi, ikao kadjadjisesha hitswa, uwo hafu kafuni, sha uwo katsi hunu duniani, uwo hafu kafuni, apvo karitsumlinda tsena, hauka uwo katsina ubinadamu, katsina imani, katsina uhususia wa kibinadamu, au wa kintsi, au wa kiwatwani wa mwana yazaliwa ntsi dju, mwana ma Badrudini. Mdada Biswali, lieutenant Sefdin haka hakaziwa ni majeshi harumwa ye lapitali ya Hombo. Haka ukaziwa ni majeshi, haka uviriliwa, lieutenant Sefdin makati rizambao yanu, ngudjihundru harumwa le siwa la Maore. Mdada Biswali, baadhwi ya majeshi, magendarme, nana majeshi, harumwa le siwa la Ndzuwani, wandiso vura bavuni, baadhwi ya hao, kwatsudjulwa pvahanu ikao ndo walio. Mdada Biswali, wana wa Ndzuwani, haina pvahanu walio, wandiso djusa le dji, no pveha zila rasulmali za hao, ne ze riwahi za hao. Wakati unu, ngwadjideklareo à visage ouvert, ikao riwono usiku wa djana, harumwa le siwa la Ndzuwani, Mtsamudu, kapitali ya Ndzuwani. Wanajeshi waili wapvambwa ne maranya harumwa eshehiko sha Ndzuwani iho Mtsamudu ya iho Mdjihari, bahari mndru kadjakaza masque, sha hunu, e mwanajeshi uwo, hatowe peya yahe, haumenase maranya. E maranya wamba ngasi tayari, disa haina udjoka ufanya, sha ngefo e sankule. Waka harumwa e wadjibu ya ureplier. Mdada Biswali, mndru nguono hama le djungu lisa landiswe epva mvushe, e makati ya mwiso yanu. Mdada Biswali, mndru nguono hama zila wandru wakaozidharau, Hama ngazindao na ndiso kurudia harumwa le swala Ndzuani. Mdadabi Swalihi, ngaona woni harumwa le swala linu la handza uhakikisha wa Komori? Mwana Badrudini, takukaya ngamdjikonsidere mwana Mndzuani. Endelea. Haukaya tsienshi harumwa she isiwa sha Ndzuani maha ya uwaza. Ngamdjuo e namna ya Ndzuani. Naam. Ngamdjuo e heli yaho watwani wa Ndzuani. Ngamdjuo e heli yahe sheo sha Ndzuani. Ngamina yakini pvatsina upvenya, ngamina yakini ya uka Ndzuani kwana upva nafasi ezi ya Azali, kwana upva nafasi ze ndrongoo zinu, haye namna nahambiya zo handani. Pvanu kabla ya yezi, haini mwanadamu hahane sheo shahahe. Haini mwanadamu hahane ubinadamu wahahe. Na mwanadamu lazima yawanilie sheo shahahe. Lazima hama ndizo wakoza mbapvo handani, nge lazima mwanadamu yadjistehi. Apvo nge, holiho nde sheo sha Ndzuani shirwarilwao, tsi ndapvo ye raisi mzamani, mnashioni, ikao nge prison ha kidharau. Tsi ndapvo gouverneur Mndzuani yakahenda yanlevewa harumwa ye place yahahe, yahe mandat yahe djahisa, yatrilwa prison, sha na mi na si zindru djine, na utolwa roho, na ufanyiwa massacre, yo nda ila yambwao kaya, eka hufa ngizo zisa zikurubia, e ukana mo ngizo zadja mwanama Badrudini. O Wandzuani wesa walemewa waono kaya, kayiri, ezidjoka udjiri zidjiri, na mimi ngamwaniko kado ya ukaya izo wafanyao, yende laramba uka, hubbul watani minal iman, eka wafu hasibabu nde she isiwa shahao, eka wafu hasibabu nde sheo shahao, eka wafu hasibabu nde watwani wahao, wafu waungwana, nao ngwadjohenda harumwa e mbepvo yahao, ya Mnyezi Mungu, insha Allahu Taala, na mi ngarimomba Mungu rikena mo, sontsi pia, ridjerende razine ze ngoma za kindao, rendjele razine Nkandza mpaka hari, au ho Mroni, au harumwa e shiwandza sha Misihiri mwanama Badrudini, na mi ngamomba Mungu kaya ngamdjo kami nawe, harumwa e fête yahe le siwa la Ndzuani, o mkombowo ye haki ya Ndzuani, o mkombowo ye masiwa, hauka kabla ya ukombowo ye haki ya Ndzuani, ngwakombowa ye masiwa, hauka ye masiwa yontsi pia yehantsiwa à genoux, ne ezi ya Muazali Uthumani, mwanama Badrudini. Marahaba mdadabi Swalihi, wadjikubali uparo mbaba tsenko yapvo kabla ya redjanika wa Komori wo mrongoo mdadabi Swalihi, na wa Komori ikao ndo mrilangaliyao, na mripve dakika mbili risome taarifa ikao ilawa harumwa le siwa la Ndzuani ye makati yanu. Communiqué. Ho munasaba no mwesheleyo waho mfariki dunia wahe mwananyasi Major Hakim Bapali, ikao haralwa hitswa oharimwa ye camp ya militaire ya iho Sangani, harumwa le siwa la Ndzuani, hauralwa hitswa ha ufujari, ikao ufanyiliwa ne le jeshi la mdanganyo, ulawana ne communiqué, ufanyiliwa ne le jeshi la mdanganyo na mtruyo msadjadja, lilo harumwa ze amri za Colonel Azali Assoumani, harimwa ye ntsi yahatru ye makati yanu. Harimwa omdungano no mtsanganyiho wahe komite ikao ndo ishangiriyao na hwendela mbiyo ili omstehilwa wahe esharia neze nuktwa za Fomboni ikao zistehi omdungo wahe tournante, omzunguliyo wahe tournante harimwa ezisiwa Ndzuani mwaha 2021, Mwali mwaha 2023, na wania wajau handza daula ya haki ikaye harimwa yentsi yahatru. Wakati unu mizingarwa ya arbitraire, arrestation arbitraire, ika ngamdjo samihi ba ye taarifa ngiyo shizungu sha mwandzo nisome shinga, nitarajamu shingazidja ili wandru shikomori, ili wandru rielewane ndro. Omzingarwa, no mrengwa, no mhabisilwa wa baadhwi ya madhwamana wa siasa, na baadhwi ya maranya ikao ngwadjusao zitswa na hamba ezitsokiri harimwa entsi yahatru, nana wandru ikao ngwao kinyume nezi ya Colonel Azali Assoumani, o wakati unu, no contre ya omrengwa mateka, nana omrengwa wandru ikao ngwao kinyume no mrengwa mateka wahe ntsi yahatru, ne she ikwindi shahe mhuu wahe ye uputshi ndambao waheze kudeta, Colonel Azali Assoumani, na ngapvo kalima la shizungu ikao likaziwa bandia ndo uputschiste, hamba na récidiviste, ani na ukaidi, ukaidi wa hitswa, harimwa daraja ya ezi, hulawana ne namna zandzihwa. Hulawana ne barnamaji ya mwando, ze ntsihu za mwiso zinu zahe ntsihu ye tsumu ya Ramadhwani rilo nayo. Hulawana ne barnamaji na ye forces vives za zisiwa, ani omtsanganyiho waheze janibu mbali na mbali zienshiyo na nvuu ili wana no urengwa no ufujari no ukadamivu ikao de masiwa yahatru yaamilwa ne yezi ya ukatili hulawana nao no wezi ya ukatili ya Colonel Azali Assoumani. Ye tarehi 20, haurambe ye tarehi 17, huja ye tarehi 18, nane tarehi 19 yaho mwezi rulo nuwo unu, badala yahe tarehi 28 ne tarehi 30. Omdungano waheze janibu zinu zontsi pia, ngwaparao owakomori wontsi pia, eze ntsu ndraru zinu, wakaye ntsihu za msiso emaendeleo yaho wakomori, wake ntsihu za mwangamizo yele baya, wake ntsihu za uziya omwendeleo usoni wahe maesha, ili wandru waonese outukifu, da zinu kwamba ukana journée île morte. Yapvo randzi le tarehi, zintsu ndraru zadungana zinu, 17, 18, 19, oudzima waheze janibu za kisiasa, oudzima waho wandzuwani ikao ndo watsanganyiha hauwania ye tournante ya Ndzuwani, oudzima waho wandru wakomori ikao ndo walaaniyo hau ndo watambihao djumwa ofujari, nano ukadamivu, nana ze arrestation arbitraire, nana omdhulumiwa, ze assassinats zilio harumwa yentsi hatru. Aho esheleya le besheleya lahe mwananyasi Major Bapale, Hakim ha dzina la Bapale, ikao ngedjo wafiki yentsihu 40 randzi Major Bapale hatondolwa harumwa ye camp ya militaire ya Kandani, nele jeshi la Mdabwanyo, na Mtromsa Djadja, na hwangamiza, na mtoroho wahe ntsi yahatru ikao hulawana ne namna yandzihwa ngiyo harumwa ze amri za Colonel Azali Assoumani. Yapvo randzi e taarifa inu itiwa muhono, randzi da itwa muhono na wanu ikao ndo walo na résistance wahe lesiwa la Ndzuwani, sha ho uliho haudjihifadhwi ili shitsushifwa mtrobwa, wano afudhwali watsisite ye madzina yahao pvanu ili watsidjofubisa mtrobwa, haukana wamba ukana haina shatsatsaya shina mtrobwa, yapvo leo kwatsuandza wafubise omtrobwa, inde mana ikao ye madzina yaho wandru ikao ndo waisinye pvanu, zahe wamba ukana de résistance d'Anjouan pour le tournante 2021, hautsanganyiha neze janibu ikao ngwao pvwadzima hauwania ye haki ya Ndzuwani. Yapvo hama de namna e taarifa inu yapvehwa, randzi de tarehi 17, tarehi 18, nane tarehi 19, owandzuwani, nana wakomori wontsi wahe masiwa ya Mwali na Ngazidja, nana Maore na Ndzuwani, ngwaparao haina pvahanu ikao ngapvo mkomori, yaonese otukifu wahao, haukana holiho ndao, nkadahada hasanguwano na nkadahada. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, risa rimnikani wo mrongoo, sha kabuliya hata wadjodo dja telefoni, bila shaka, ngaridjo pveha ye telefoni yahatru randzi da iho Marseille, ritsahe mwananyasi Sagaf, yadjiamue na ulindiya ze telefoni. Mwananyasi Sagaf, allô. Salam alaikum. Alaikum salam, mwanama Badrudini. Mwananyasi Sagafu, ngarubushiriao masihu mema, randzi ndo usiku wa juzi karidjashindo ishiliana, sha mwananyasi Sagafu, ulawana no mpango wa leo inu. Ntsihu 25 kabliya, hama landiso nuka, hama le djungu landiso towa mvushe harumwa lesiwa la Ndzuwani. Mwananyasi Sagafu, baadhwi yaho wana wa Ndzuwani, wandiso djikombowa na udjonesa, ya ukana nge ndingo hiyo djoka ufatsi home. Mwananyasi Sagafu, e sirikali makati rizambao yanu, ngwao harumwa hawa ya utulivu na amani, ngwa zila wakao zidharau. Wadungu ngwa zidharauo, hau wandiso renga laiti ya ukana, pvanu mkinisha ukana shenda kati hule na kume. Mwananyasi Sagafu. Marahaba mendji mwanama Badrudini. Eze taarifa mbili ikao ndo wazitekeleza yapvo, ya mwando huonesa e taarifa yahusu ze ndrongoo yo ikao ndo zaparihaniha harumwa e message werewayo beshe karidjawahi raishiya. Naam. Sha mfikiri hama si wana wa Komori, rilo na uraiya wa shikomori, ngarungao mhono e majournaliste wahatru wa Komori, hama de heli wazitekeleza yapvo hosoni ya eze ntsu 20 zabaki zinu rendeleyao, nge ladhimu haina journaliste yadjitekeleze, ya ilimu yahahe, no ustaarabu wahahe, no mahalani ya usomea, ili rido djuwa si wana wa Komori, sha ketsu ladhimu heni mndru djo kange namna anokia, yatsodjipvua yasopareni, harumwa ze ntsu 20 za gabili zidjao pvanu. Iyo taarifa ikao ngarungao mhono, si wana wa Komori ikao ngaridjiviwao no mpango wahaho, ikao ngasi shioni ngarisomao heze juhudi zahao, ne ilimu yahaho, apvo ngeye iyo nde taarifa ya mwando ikao ngarushukuriao ridi tsena rihwancouragé, ruhambio kaya ngasi ho dingoni mwaho mwananyasi Badrudini. Marahaba, endelea. Upande wa suala la pvili, ndalinu lahusu zinu ikao ndo wazitekeleza zahe Aile Morte ikao itrendelwa ne madhwamana wa siasa, no wananyasi wa Ndzuwani, no wandru badala mwapvo, nane maraiya wa Komori ikao ngwao 95% ngwao tayari Colonel Azali Assoumani ye quitter pouvoir ili amani yahe Komori iredjei. Apvo nge apvo ye fikira mimi ndjo hitekeleza yapvo ha ufupvi, amfikiri hama wakati ragabili unu kedja bidi wandru wado rongoa hakuyu. Naam. Ngamdjo onesa ukaya ngarungao mhono wananyasi wa Ndzuwani, riwancouragé, runge mhono wandru ikao ndo watekeleze taarifa iyo, ripare no wa Komori ho jimlifu wahao, no wananyasi wa Ndzuwani, wastehi ye kanuni ikao ndo waisoma yapvo hama stehi. Iza dunga ndo ukaya sisi wana wa Komori ikao karitsi harumwa siasa, sisi ngariparao ye amani ha utulivu, ili Colonel Azali Assoumani yaelewe ukaya rimvoti 2016 hata 2021, zidja zitimbi zidziro na wananyasi wendji ikao wangamia wapvadingwe dunia, naam, na wananyasi na wazee wahatru na mafundi wendji walo mo prison. Rieleza Colonel Azali Assoumani yaredjei dingoni, yatsaho wananya, wasuluhishane, ye quitter pouvoir ha salama salimina, katsukiri yailewa. Apvo nge apvo heni zidjoka zidjiri hosoni ho rendao, sisi ngaruzungao mhono si wana wa Komori, ili ke izo nde zidjodja ne amani yahe Komori, ye amani iredjei. Ekaya kazidjamkinishiha he namna iyo, haina zidjodjiri hosoni rendao, ngaririhao Colonel Azali Assoumani ne shekao shahahe, ye dhwamana yahe ni zidjodjiri ye ntsi yahatru, ye jukuma ngarimrihao si wana wa Komori, mwanama Badrudini. Mdada bisu, mwananyasi Sagafu, wakati unu ngaronao hama, ani, wandiso ndjia, misitiri, iheyao na usiha, mavwara, ani, magori, hama le djungu landiso tuwamvushe, baadhwi ya mamilitaire, ikao hari mkinishihao ka waredjezwa harumwa ze kazi zahao, wahibu ka mahaba ya shetwani. E lieutenant Sefdine yakaukaziwa ni mamilitaire harumwa lapitali ya Hombo, e makati rizambao yanu ngudjihundru harumwa lesiwa la Komori la Maore, na hunu hakaukaziwa ni mamilitaire. Mwananyasi Sagafu, osiku wa djana, ruono magendarme watimizi wararu harumwa lesiwa la Ndzuwani. Mdzima mengoni mwao hatowa peya, hamba ngudjo kaudisa bahari, ngapvo mndru yatsukaza ze cache-nez. Sha wo Wandzuwani wamtsamdua kaya apvo wananyasi wahe hazi za mihono za barini, watowa haina wakanisho, wamba haina zidjoka ukanga zidjokaya, sha kamdjadisa pvanu. Wazivuria, hama Wandzuwani wandiso lamuha mwananyasi Sagafu. Ngo amini ka le suala linu, ngalidjokana salama, no wandru ikao ndo wandzo harumwa she gozi sha nvuu e makati yanu. Mimi ngamfikiri ukaya haina mwana Mndzuwani ikao hazalwa Ndzuwani militaire, nge wadjibu yashangirie e maraiya ya Ndzuwani hata waunde haki yahao. Sha heni mwana militaire ikao mbabahe hala Mwali au hala Ndzuwani, hende hazaya mwana iho, wala Ngazidja, hende hazaya mwana Ndzuwani, ke militaire. Eke wadjibu yahahe, yipasa ikeye yadhulumu, ye milieu yadhulumu ye haki ya Ndzuwani, apvo ngariparao wananyasi wawo ikao wazaliwa Ndzuwani, sha wo wababa hawo wa Ngazidja, watafadhwali wakubali ukaya wo tsi wa Ndzuwani, ketsi wadjibu wasasanye wabaye mfiya wananyawo wa Ndzuwani, ikao wababawo wa Ndzuwani, wadzadzawo wa Ndzuwani, yinu nde haki yahao ya ladhimu waipare. Apvo nge ngariwaparao hadjikuyu wananyasi hama nda wao, wareplier harumwa e midji yahao, harumwa ze ntsi zahao, hama ndo wa Ndzuwani au ndo wa Mwali, wabuliwe wananyasi, wahundre haki yahao. Ama iyo nde wadjibu ya ladhimu ndrongoo hama nda hizo rihabili, wandru wao waledjeze ze bunduki ha salama salimina, waredjei mo makazini hao, warentso wenyi ye ntsi, warenge ntsi yahawo ne haki yahawo, wairume hama de hele sharia shatekeleza. Mwananyasi Isa Gafu, harumwa ye makati ya mwiso yanu, harumwa ye makati ya mwiso yanu, ze instructions zatolwa Beit Salam, kapvatsi ruhusa ya waziri, hau directeur ya idara fulani, kapvatsi ruhusa ya uquitter ye territoire. Haukana nge lazimu ya ukana e daraja, ele jahazi la waswili, e namna ye bahari ifukuwao, kapvatsi namna ya ukana mndru ya quitter ye navire. Instruction ilawa Beit Salam, ntsini mwa ze amri za Colonel Azali Assoumani. Za bari hindrini, wandru hazi wa sirikali, karamba na wandru hazi wa sirikali, ne mawaziri, ne mamudiru, jimla. Haina mndru ulo na poste clé, waamrishiwa ukana, kapvatsi za ukana mndru ya quitter territoire. Ngiyo na fasiri hindri, mwananyasi Isa Gafu? E tafsiri ngiyo wajibu na si ngariremao Colonel Azali Assoumani, président wa daula jusqu'à 2021. Ngarimremao kotsi hatuwa hama nda iyo, pvo yairenga haraka, hasibabu kaya iyo fikira ndjema, wananyasi wao wastahamili, wabaki wadje wareponde mahakama, hasibabu kaya wo mengoni mwa wandru ikao wamenye carrière ya Colonel Azali Assoumani, ikao si wana wa Komori rika umwandza hakuyu, sha imahu hadja harisisi harumwa ntsatsabwa, hadjisisi harumwa ntsatsabwa, kadjaelewa ye amini ikao ndo yaila, apvo nge ngiyo wajibu yarenge hatuwa hama nda iyo, mndru yatsirenge djapawa, sha nakentsi yake karibu na koloneli, haini zidjoka hudja zontsi pia ngarombo Mngu kazidje ha amani, ili yadje yareponde ye mahakama, apvo nge hulio ngari amini uka ye mndru wa sharia, imahu harumwa ye mahamili yadunga pvanu, kadjastahamili yadunge sharia isho, sha hadja hatilwa harumwa piège, yo aula yaziye wandru hama nda wao wabaki wadje wadjibu ye mahakama. Marahaba mendji mwananyasi Isa Gafu wadjamua harumwa ye fikira. Merci. Apvo nge ngaridjo buliya wa Komori warenge wo mrongoo ili haina mdzima ndasi yadjitamke haina namna ikao ndo yaonao maslaha. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Hama namna ikao mwishiya zenyi jumbe za habari zahatru, randzi walio hunu Paris, hudja waswili walio harumwa omdji wa Marseille. Yapvo apvasa inu, nyi wa Komori, mwihisa nganya ye antenne, haina mdzima ndanyi, wandzo yapare yadjiamue harumwa fikira hama ndeyi, ngudjo djuwa yapare yadjiamue. Hata ridjo do linda telefoni idjo ndjia, ngaridjo redjeza ye antenne yahatru iho Nice, ili ritsahe ye mwananyasi Damir, bila shaka pvahe mkinishiha, ya ukana ngudjo shinda yariungiliye harumwa suala hama ndalinu. Ngaridjo para ye mwananyasi Damir. Mwananyasi Damir, salam alaikum. Salam mtukufu Badruddin. Naam, habari za masihu? Amani, inshallah. Mwananyasi Damir, harumwa emada yahatru ya leo, siku 25 kabla ya ne tarehi ikao ngelindiwao hakuu hakuu, no Wakomori walo kinyume nezi ya Colonel Azali Assoumani. Bila shaka tsi ndanyi mlio hata 2000 hoho, sha ndezi ndo Wakomori walo kinyume na Colonel Azali Assoumani. E makati ya mwiso yanu, makati ya mwiso yanu, hama le djungu landisho towa mvusha harumwa le siwa la Ndzuwani, hauka baadhwi ya Wandzuwani wandiso désobéir zila ikao ye mhuu wahe daula hau zila ikao wakawazoweya. Baadhwi ya wana wa Ndzuwani wandiso zitamka. Baadhwi ya wana wa Ndzuwani wandiso onesa ukana uhara hafu, eka hufa ikurubia, ukana muo kazitsina mana. Mwananyasi Damir, e sirikali ngiyo makini harumwa le suala linu, wadjo djuwa dhara le suala linu, hau ngwao en garde harumwa le suala linu? Mwananyasi Damir. Yabo mwanama Badruddin, handani ndo suka ndrenge masihu matukufu yanu nibushireni heri nyontsi pia. Hasontsi. Mwenyezi Mungu yarihentsi na mu hasontsi pia ni mwanadamu Islamu, ulo harumwa she ipvandre sha ntsi sha idunia kamili, Mungu namuntsi na mu yatimize tso mwandzo Rabbil Alamina. Amin, amin. Ridje rifunge za saha, insha Allah, biidhnillahi taala. Insha Allah, asante. Haurenga mavititi ye noti ya leo inu. Akapvanu sisi ngasi pvanu ngaridunga wo mpango, basha pvaha inu, uso utorivuriza, kutsudori nike. Kwezi. Sha kotabu, kotabu, eka Wakomori ngwatsitamkao, wani mi mndru démocrate. Wakomori ngwatsitamkao, wabo kapvatsi ndrongo za menyeha, ngono. Pvanu, emada ya leo inu mimi tsishindi tsi analyser mavititi. Endelea. Enamna na analyser, tsi analyser de, tsi analyser ka pvanu wanantsi wa Komori. Yabo wanantsi wa Komori, tsanganya Maore, Ngazidja, Mwali, Anjouan. Wao wadjo handza yentsi yahao yende ha dasturi. Naam. Wadjo handza yentsi yahao yende ha amani. He namna yentsi yahatru ilo maskini. He namna ntsi yatru ilo itsona ndrongo sa wandru watsa amani ikaye. Sha usikitifu ulio, pvanu mbwana inu idjo karaisa hale, she ma politiciens wao ndo wamenye e mbwana inu. Hatafsiri? Hauka pvanu sisi, e ma politiciens wa Komori ma opposition, kwadjazoweya wambiye maraiya kweli. Sha eka wazoweya wambiye maraiya kweli, wallahi nkodo inu idjo karaisa hale. Hatafsiri hindri? Pvahe ya sharti ndraru zikotowa président de la République harumwa ezi. Pvahe ya bulletin de vote. Pvahe ya soulèvement ya population. Pvahe ya coup d'État. Naam. Zinu nguzo ndizo zo ndraru. Eze voti, nariziduwaze kapvatsi voti. Wanantsi wadjo handza wadjitamuke, sha ngwambilwao ndrabo ne ma opposition, no wandru wa politique. Apvo ibaki ne coup d'État. Eka coup d'État ngefanyiwao, c'est pas la peine rulamba ngarilindao date. Akaya wakati Ahmed Abdallah yaka ufanya coup d'État, wandru kwadja kadolaha, ma mercenaires kwadja kadolaha, wandru tsena la wadjuwa Ahmed Abdallah afanya coup d'État. Wakati Ali Swalihi yaka ufanya coup d'État, kidja kadolaha. Wandru tsuka ulala wadjuwa Ali Swalihi afanya coup d'État. Djauhari ndo hali kadhalika. Pvanu, leo inu, ngarilawao coup d'État za bari. E ulawa coup d'État, hau wandzo namba ukana, wo ngwalindao date yahao nge wadjo réclamer, warenge e tour yahao. Yo tafauti. Voilà. Yo tafauti. Namna namba ukaya, pvanu kezi ndrabo kazitsi buhari. She siwa, yezi inu, idjo enda ha dasturi, yezi haki za wa Komori, tsina meza haki za wa Ndzuwani, ndezi haki za wa Komori, wadjo ziundra hu nafasi. Hemba pvanu namba ukaya ezi ndrabo ngazambwao ndrabo. Djana riono, wananyasi wanu pvanu leo wamba ngwao ma opposition wata wadja hunu. Wende wahimiliya ezi assises. Wende wahimiliya ezi référendum. Wendjini hao, wafanya campagne, wendjini hao. Wakana ze casquette zahe référendum wazamba riziono zenyi zingizo yapvo kaya. Heni djo tia uzi pvanu leo ngaridjo mtsaha, ngaridjo watsaha riwakaze karo. Eze bandi ngizo yapvo. Wende harimwa eze voti. Wamba tout sauf Azali. Azali pvahenda himi hahetsi hafanya zo yashinda. Na pvo leo inu, naripvaruso wa Komori, riwambiye ukaya, rishindwa. Rishindwa ni Azali, Azali harishindi nvu, Azali, mndru atsione haya, Azali harishindi nvu. Sha zila pia mwananyasi Damiri, zila pia mwananyasi Damiri. O Wandzuwani wako hamba ukana, iyo nyi nde mwonao nyi Wangazidja, hauka iyo nde tour yahanyu, na mwone namna mdjoka huiswarifu. Kapvadjaka candidat Mndzuwani pvala, sha wala ma candidat Wangazidja. Sha leo inu Wandzuwani wamba ukana, na pvwake djuwa, na pvwake mvua, sisi Wandzuwani, ngarandzao e tour yahatru. O Wandzuwani kwadjaka harumwa ze voti zila, kapvadjaka mwana Mndzuwani pvala ka candidat, eba wengu amini ukana. Eka Wandzuwani ndo wahima, wamba ngwandzo e tournante yahao, ngwao harumwa e haki, hau yapvo ngwao dja wanu, wamba ukana waka harumwa ze voti. Mwananyasi Damiri. Ngamdjorenga nukta mbili harumwa e suala yaho wananyasi Wandzuwani yapvo. Endelea. Nukta mbili djo kaya mbenu fundo ndo, hene mwananyasi ula harumwa eze média zinu yaelewe pvanu randzo riwaswili. Endelea, mwananyasi. Mwanama Badrudin. Endelea. E nukta ya mwando. Wananyasi Wandzuwani, wangamiza. Mengoni mwa wanadamu wangamiza, harumwa balibala inu tsi pia, Wandzuwani ngwa warenge funvu kuu pvanda mwana. Hatafsiri. Sho wakati yeze voti zasa za réclamewa. Mwaona Said Larifou djata candidature, mwaona Fahami wontsi pia wataze candidature. Wallahi billahi, iko wananyasi wa Ndzuwani, wamba ngwandzo wanile Ndzuwani, eka wanda wafanya mkontsi, wafanya conférence, warongoza wa Komori, ka nyinyi, ka nganyi ma candidat, na mkeye ma candidat Ndzuwani. Sa mtsidaliye bulletin de vote za Ndzuwani, mtsidaliye campagne za Ndzuwani, zinu za leo zinu ridjo hima rambe kaya zo kweli wazenda wandra wazamba wala wazimiliya. Izo voti sha voti za Ngazidja, izo wazamba ndo. Voti za Ngazidja na wori one za campagne namna za kandela Ndzuwani. Sha wala wamba kana zinu voti sha za Ngazidja, Wangazidja na mtwe mandat yahanyu en jeu, na mredjize, sha sisi Wandzuwani, ngaridji réserveo 2021, izo Wandzuwani wazamba randzi hale, izo tsi za nyuma nyuma, mwanama, tsi za miri. Mwanama Badrudini, eze voti zila mara, na rashirisha nendo, eke ze voti za le 24 mars de. Naribakishe mwananyasi Damiri harumwa ye sujet inu. Naribakishe harumwa ye sujet inu, ya eze ntsu 24 zabaki na ntsanu. Rika voti, rika tsi voti. O wakati unu, le djungu hama landiso towa mvushe. Eba e sirikali, ngwao makini harumwa le suala linu, ya ukana, dazila wakahamba, ngwao djuma udharau, hau uliho ndao, wasa ngwao ma conscient, ils se préparent, ya ukana, ngwa amini ya ukana le risque zéro n'existe pas. Mwananyasi Damiri. Ngabeshele ika tarehi, ika le 24 novembre kantsoshela nayi. Mwe daula aparongwa suala, le 24 novembre 2019. Aparongwa suala amba ukaya, eka mndru ngu, ika o foyer de femme. Eka mndru ngufanya ndrongo yatsozi amini, ça sert à rien mndru na bunguze ze, na renge ya hentse stylo mbapvani yalo niyo, yende zahe. Eka mndru ngufanya ndrongo, mndru nazi amini, yende jusqu'au bout. Mweshele siku wa kutsoshele. Amweshele. Ala, ya tafsiri yapvo, mimi ngam amini uka le 26 mai, ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, mbapvani ya fariki, ngwendo na ya amini ze fikira ye ya Stanziani, sisi wasaya ri amini ze fikira ye ya Stanziani, singana na kaka wati problème. Sha kutsu amini ukana, owandzuwani, epvahanu wafariki, neze fikira walo nizo ne namna kamze magongo no pvontsi, ngwadjo wasulizwa ndzao. Heina wakati bo Badrudini. Ulo dahoni, wasa ulo mbaba wa wana, waza wana wararu, waza wana wane, watsoka mdzima, hudoona kaye mwana woyi, ngodo wakati wenda sawa na ono wananya, e mwana woyi, e mwana woyi, yapvo kalenga mwana mabaviri bo Badrudini, yetsoka mabo yeze nonga zende nayi. Yetsoka, eka apvo mna baviri mndru djo mdharau, eka apvo mwana mdzima yakauha, hauka pvala ngazidjamba ukana, eka ndzima yolonga lawani, udjo menyeza dunga, wo mndru djo dharau ya ukana, we mna buto, we mna buto, ola mndru ako mdharau atsulela koka djale mwa mndru. Mndru kamdharau, mbaba mza mwana mndru mrekebishe mwana ola aende sawa no wananya wontsi pia. Apvo sisi ngarena nga ezi hazi za imwa daula, pvanu nele 26 mai ngaridjo shinda rimaîtriser situation, wahe wana mabaviri walio sasi ngasina uaminifu kaya, kauna djira ta problème harumwa she isiwa sha Komori sha Ndzuwani mwana mabaviri. Vivra vira, yapvo ngaridjo unika mwananyasi mndru adjina, omrongo ya djamwe. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari za masiwa sana sana ndo ibikwezi. Papa Kafeneli Paris. Naam, Papa Kafeneli zida hunu Paris, ngaona omrongo udjumwa imada ya leo inu. Mada ya leo inu ndo kaya zo uhoza ka wandru wapara mpango wa mada unu. Naam. Mwanadamu djadamire. Naam. Ene wakati aturegeza dingoni ha kalima dzima. Sha ngena nafasi ya uhamba izo, ono masulaha, apvo ngena mndru udjo udjeleza. Naam. Zo kweli, sha hani wakati opposition, ngwaregezwa wandru dingoni, maraya, ngwambwa wandru ndrabo, pvanu Azali hamba ndo vikweli. Endelea. Ye Azali hamba ndo vikweli, hata leo djekele opposition ngwambwe maraya ndrabo. Naam. Hani mwanadamu kawo nge harimwa ntsi développement, uwono ze ndrongo heli zendawo, ene wakati azoronga mpango wadje yapvo, ani, yatso delere, c'est pas bon. Ngono. Urinike fikira yaho, urinike fikira yaho. Ntsoka nte mna ngumu yapvo she fikira yahangu. Naam. Nge lazimu wana wa Ndzuwani, heli kina dungu mpango yapvo. Naam. Izo, wana Ndzuwani izo hamba, uka ubwa mrama, ubwa mrama. Le 26 mai nge lazimu Azali yarohe harimwa yezi. Hauka nge Azali ngena ndrongo zofanya ze maha 5 ya hantwa yapvo. Pvatsu hata bila ndzima, mba ndrongo ndzima yaifanya. Epvo ngaritsoka ambilwa ka hafanya ndri harimwa maha 5. Hata djoka ndishuka apvaha, izo yahamba ngudjo fanya. Apvo nge le 26 mai, izo Ndzuwani nge lazimu warenge ezi yahawo. Djapvo kwapvo izo wazamba yapvo zahake mwana, motro yatsuka ze masque, mwanajeshi yatowete ya. Yapvo, mwanajeshi wo nge wona kila wakandza wone siwoka ya, na, ya ntaso na mfahamu. Na mfahamu bakari na kukubali wo madzima dju. Ani iyo message, jeshi wakoveshewa. Voilà, iyo nde mbapvi nakandza nengeza ntsina zingi katinda. Iyo message wakoveshewa. Marahaba mendji, mze watru na ndzida iho la Courneuve, ngaridjo renga mrongo urinike mwananyasi mndru adjina. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam, mtukufu Badrudin. Ngasi mwanya Bobo. Mwanya Bobo, una mrongo harumwa imada ya leo inu, ikamba madza siku 25 ndeza isalia harumwa itarehi ikamba nde lindwao. Mauri, antwandiso ikalvushe. Twandiso ikalvushe, twandiso namba baadhwi ya Wandzuwani wandiso maruha pvasa. Wandiso maruha. Hali pvanu ndrongo zini, isirikali wa tranquille, wapara ntsinzi wasikuha, au wahashiri ta upara pvasani. Naam, marahaba mwananyasi Badrudin. Kabla ya hujibu mwananya Badrudin, kabla ya hujibu suala, natsohumia dakika moja. Endelea mwanya Bobo. Nirongowe ndrongo pvani wairongowa, niudzise ndrongo wairongowa pvani kabla ya mpango pvondze njibu suala. Endelea. Wanyisa pvani ma mengoni mwa wantru walo harumwa ezilila mashini ne zindrongo ndribwavu zilo Ndzuwani pvasa pvanu surtout harumwa i communication, wo wantru wapvira harumwa université, ya Komori. Nikukubali mba kwelu, wantru wavira harumwa université iyo, mana ni siège wa université iyo. Wantru wavira université iyo kwelu, wantru warenga elimu. Eba vale kwelu ndrongoo nakotsaha nudzise Monsieur Badrudini mtukufu. Eba vale kwelu Nono aviri meja harumwa université ile. Kaparoka. Raikubali. Kaparoka. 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 Naam, kaparoka. Marahaba, vavo nakotsaha nisadikishe. Bon, nje njibu suala. Endelea mwananyapvo. Harumwa, endelea na suala, mwananyasi Badrudini. Mwambia suku vani na suku, mba wakati unu vani, wakati wekurubia halini, mutsondrisa huo na mavushe. Na ika kodala mwananyasi Badrudini mtukufu. Katswambia suku na suku vani. Mba suku zini zemo kurubia, mutsondrisa huo na ya mavushe ya wana wa Ndzuani. Naam. Wana suku iyo wantru wajibu wango mba introngo iyo kawasiamini. Kawasiamini mwana Mndzuani uhima adai haki yahe, via zitaratibu wazo nao. Ani tsoregea tsohambia mwananyasi Badrudini mtukufu, mba vanu rakabili vani. Ja wakati wo wahipara. Yo kila suku ntsuhambia ido yo ini. Ngajaliwa afe, atsofa. Wajaliwa ande lopitali afa. Wa Mwezi Mngu amjalia aenshi, atsoenshi rendelee. Tasi Mwezi Mngu atsopitariwa. Vavo mtsana nyese mnambia wantru wa uswidi wakori kwamba kawakuamini. Ni mwana hanidze mba randisa hukurubia vahanu vale. Ne zidalili mwananyasi Badrudini. Wawe tsiyo ndisa huzona, usubutu urongoa mba ya mavushe yandisa uhe harumwa lijungu. Na vavo nsi uwesha marahaba wawe de wahanga. Washika waona introngo ini na kwerongoa. Ina mezi na mezi, au maha. Mba ya mavushe remo para wakati unu halini. Ya mavushe mtsondrisa huyaona. Na mwahindrisa huona mavushe, wa wantru watsoamini, watsondrisa hutawa, wana wantru watsodute mba ritawe au risitawe, wodo watsojua wakati wo. Mwananyapvo, mwananyapvo, vo jana ruono ushababi wa Ndzuani, mahususu wahe lisiwa wa umuji wa Mtsamdu. Ukamba ndo wakazi wa mshihari, ikamba ndo wafanyao zihazi za malozi zao baharini. Vo jana mamiliteri, PGN washuku baharini, amba aroko tsa wasike mtru ikamba umoja harumwa amba kaka angiha ntini, angiha masi. Be mashababi wao wahimi ha ufumbatu, wabaya magendarme wao kamba waka wararu wadzima. Umoja to wapea amba astari nditse. Be wale kwari nditsa rongo amba itsoka, itsoka. Utsojua uwalise, wasira vo vani. Zasalia ndo kamba magendarme wa replié. Mwananyapvo, trongo maorde zile, rina muda mwingi kamba karazona harumwa lesiwa la Ndzuani, no zandisa kamwe uhudhuria. Utsa unambia amba vale déjà sifflet ivuzilwa, vale ile signe, ile message, au vale jeje. Mwananyapvo. Marahaba mtukufu Badrudini. Bo dalwa inguwa, ile message. Ile message yakovele ha wantru walo na lijeshi. Mana tsika tsambia suku, Shumela Bakari ne Ibrahim Salim wakovele ha Ndzuani. Tswambia, tswafanya video vani tswanyesa mamru dunia, Shumela Bakari usivelewa Ndzuani harumwa wakati utsoja umdziro. Na wakati uwo, Azali, baba Lukumani yako lazima ahudungamanisidze na Azali na Lukumani. Mana wakati uwo utsohushilia mdziro Shumela Bakari. Wakati uwo utsohushilia mdziro ni komanda Abdallah Salim. Wakati uwo utsohushilia mdziro Jamali. Be wa darau. Na wakati unu vani nsuka confirmation yangina Badrudini. Ile mwe wana Mtsamdu bwe jana, suku zijao mtsoiona na harumwa miji yangina. Mtso promettre. Mwananyapvo, umrongo wa komanda Ismaila Bakari vavo, capitaine, ne karukubaliana. Be vankamu komanda ya brigade régionale ya Mtsamdu. Vale, akaparwana na ajali tsena ni Smaizi Mirontsi. Kari mwana bwela shitswani, afuswa shitswa. Vaka fidjo Mirontsi, akaparana havavo, aremwa. Zile kazamba msomo, au vale, akono dji préparer para rege, ajali ve ntrongo kamba, dezampara Mirontsi. Mwananyapvo. Lo suala mba wamne tsidjidisa mba sabu ini kasidji préparer jabe. Trongo natso mwambia yo. Ayelewe mba Ndzuani. Kamlongo wa hungia be, kamlongo wa hulawa. Iyo, Bogdenari waye makado mercenaire muhu wa dunia. Ayiusi ntrongo iyo mba Ndzuani wa mlongo moja, wa hungia. Be kamlongo wa hulawa. Vavo ne kadjire aregea mba kujo djivanger. Na atie nguo za shuma wakati unu, Aja djibu wandje, nde ya huidjiri, tso idjiri, wakati ndendo nazo wanu. Marahaba mendji mwanya Bobu vavo risirenga wa mrongo, rimbe mia wangina vani pare ya djamwe na djawar mwa le suala lini. Mwanya suri para, salamu alaikum. Barakatuh. Baraza masi wa sana sana ndo mkwezi. Papa Hayati Paris. Naam, Papa Hayati, ngaona omrongozi, ili udjamwe harumwa ye mada ya leo. Marahaba mendji mwana journaliste. Vanu ye problème ya Ndzuwani yo. Problème ya Ndzuwani yo, wala mhasha mkidjira zimu rwa frizi wa woche. Maana ni nkodo yahe ntsi kamili. Lazimu riwashangiriye. Maana ngamweshelo siku Azali yarongowa amba kedjufanya mzaha kudjo mpwasha itswa. Nono izo yarongowa wa hata izo yazirongowa leo inu. Ina inudiya, Madame Abdallah kahari itswa, ça veut dire que nge d'accord, nge ndaye, Azali vahi yalivekiswa. Yaraiswa. Donc, ilazimu sontsi pia, izo tsivuze Wandzuwani wawoche, baishe kule sheringa shenda Ndzuwani, lazimu riwashangiriye. Ya raru, Anisi Shamsudini haredjei Komori. Ila c'est pas pour rien. Ilazimu yasurveillwa. Ana, ngamfikiri kaye zinu, c'est sûr et certain, ngwadjo kumrosheya, mana hawa handiso, rahedja kamwade ila, handiso vuza na makalima mbapvi titi ya mtsahaya, ya unisi kanga vira ndrongo mbi. Zila mundu harumwa no wade ula haroha. Habitumi zila pia pvondze. Haredjei harumwa problème inu. Nuko horedjei zora harumwa problème inu. Ngapvo ndrongo nyingi kazo ndziho. Ilazimu mazamba yo wananya Shamsudini, ne ma proches wahahe, wamwambie na kabula yake hahudjuwa. Mana ngudjo kaizwa nyungu. Yola shaka pia ngudjo kaizwa nyungu. Wamberelie, suwa jeshi sha Mndzuwani. Baisha Ngazidja ngapvo walo na roho ndjema wayo ambako wanoza ndrongo zinu kanga zipvelo na ima ngo wahara, ilazimu yatunzwa. Yatimuliwa djau hadjende mana, djumukisha ya hubale swani za unda bapale, hau mndru mbadjina. Nilele kalima lahangu. Marahaba mendji mwananyasi wa djamuwa wonesa ye fikira yaho ngweza tukufu wahe ye Facebook FM, hama namna kawa rimwambia ni akana siku ya leo inu, ngasi harumwa mpango wahe le suala lahe ye tournante ya 2021. Randzi dahi ho Mdzamdu ya Ndzuwani, ngaridjo ishiliya. Mwananyasi uri para, salamu alaikum. Salamu alaikum, Badruddin. Naam, habari za asubuhi, sana sana ndo mkwezi. Wana Abdallah Lyon. Mwananya Abdallah, una mrongo harumwa ye mada ya leo. Nataka nike tu makalima meli mararu apvo. Vutsa. Rishiliana twamba madzau wakati upara. Wakati upara, ka kila mtru akadza mafukoni, madzandisa hulawa hutowe zimbawa, hudjipréparer. Pvaribakia siku 25. Ya majeshi yadjikazao, wala waone mikoto ya bunduki yao yo, na zitrongo zao zo, kapvwasi twambu bunduki yo fuma. Wala bunduki kefumu mwiri. Be bunduki ifanywa amba yo iuwe mwanadamu. Zo zahidjiri Mdjihari jana. Ule mwana ano si mtiti. Mana Mndzuwani we kari bunduki yo, wasi ridjitowa fidia nyangu 98. Pvwa militaire mkomori watru urongolwa Sergent Makiloti. Makiloti tsi dzangu mbani. Wakavele ha Ndzuwani wakati wa i 88. Asi huregea yahe Kandrani. Andra usiya wanyao ma militaire. Tijamba militaire tahopara pvatsani au kavu. Kavu, kavu. Awambia neka jeshi la Komori. Neka mtsamvele wa pvahano, wa lonkondo. Naam? Afarantsa pvani. Awa, Afarantsa pvani. Awa usiya ba neka mtsamvele yo harumwa nkondo pvahano mwendzo ho na mwende. Wanyu ma militaire ya Komori. Be Ndzuwani mtsidjere buho ndo fanya tsena nkondo, wami tsipviri pvapvo, wami Sergent Makiloti. Tsipviri pvapvo, tsiwono, Wandzuwani na roho ndjema, warenge fete, ile ra warenge ye zibunduki, warafanye nkondo, warenge fete, alhamdulillahi rabbil alamina. Be nsumu isiyani wanyu mabaki. Na mbauhe shisiwa sha Ndzuwani, be Mndzuwani lera kubali, we kubali. Ile ra harayao, we haraya za kwelu. Safike ma militaire wo walo Ndzuwani wadjitezao, wao wasangadza. Be lera tso kamba Wandzuwani wahimi wasangadza wajau. Ikomori kamili si ime yarongowa amba Wandzuwani wapeu na asira hashiri pia risone zikufuru za Azali azifanya Ndzuwani. Pvwana Wandzuwani walo umoni, Wandzuwani wo meso, watsombuzushia Azali wamwambia amba asirikari akohambia be urongoa amba una bunduki. Zibunduki zozo tsobaki Ndzuwani pvapvo. Badameso ka Mwezi Mungu avendzi Badrudini. Zo tsi menace de nwambio zo. Beka kila militaire wa kwelu, na anahane zavira 98. Somba leso. Naam. Ede zangu tu Badrudini, wera tu nwana na matsavu, wabakia siku 25. Kwa wantru taupara vasani, malgré tout, kwasi amini. Labda wasilindra wafe vo amini amba vani vwa hufa. Kakula siku, wasuvinga wantru rende mavani, kakula siku famille zatru sifa, wale, be, neka mtru, tsi de wayi, tsi de adhuku, ihufa mtru, mauri karisi amini. Wasi udala, risi dharau, amba we malambe, sikira amba vani wantru amba kwasi amini, amba vani kweli, vatso ijiri ntrongo Ndzuani, usiwa va miandzi ntrini. Imiadi inu wavoyo. Siku zavira viro nyuma ho nyangu Azali arenga iyezi. Wa malago mengi Ngazidja, watia mahele yao hamba, walili, wamwimidia Mwezi Mungu. Wademande justice ifanyiwe, justice taupara vasani kafanyiwa. Risumtumeni mwalatu Mwezi Mungu amba justice itswandisa à partir ya le 26 mai. Wasi maraya de rifanyo yatru justice ya madhwamana yayo. Wa uwezi ahalizo. Wa mama walo malagoni, wananya walo malagoni, wafikiri wananyao. Utsozibiva zo, justice yatru utsoifanya mwenyewe. Ka Mungu avendzi. Marahaba mendji, mwananyasi wa djamu harumwa le suala linu, risimba mnya wangina wa mrongo pare ya djamu. Mwananyasi para. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baraza masi wasina sina lo bikezi. Saidi Saint-Étienne. Mwananyasi Saidi Nyangu Saint-Étienne, una mrongo. Mwananya Badrudini, shitwa mi ntano leze tu ntole zamba. Katwambia wabo mba Ndzuani waye, waye mushika mrenge mbata wane, waye kando kensi wala sidomboa. Katwambia yo. Katirongwa rabi wao. Ndzuani waye, hazimba suwana na Badrudini, wo mtu waka Ndzuani. Waye kando kensi wala msunu kensi ma mkane matataliano. Waye la wakala wadala wena, ajo wapara hana bantaru wane leo. Elewa? Parce que Azali, asitrongo, leo bando mana uono wantru warwazi, wantru warwazi mana, ituru ya Ngazidja isikoma le 26 mai 2021. Avo lo mpatolo akana sana shirikiana na mtu. Avo tsuka mori vale kasi na haki. Besi kuito kamba le 26 para. Avo kula mwana jeshi ali Ndzuani. Atsodjijua na hika, asihima awane, atsodjua awane. Be na jwemba, Ndzuani, mwanadamu Ndzuani. Bale hali hahe. Waye katsoria hutuwa iro ya ikidia, ni awanle watona. Sumolo Azali arenge pia wananyatru kula siku awafungao, awabubuao, pia walisha wana wao na ntasho watambihao. Zo waye atsikala lazima afanyike kazi hizo. Leo, suku itso kamba na riparo kwa wanu kamba lazima hiwe réagisse. Wasi kartili ya bunduki, Ndzuani kari bunduki. Ndzuani kari bunduki Badrudini. Yo Azali na yelewe mba le 26 mai. Ili wana tsono Ndzuani. Wo mshangu ni yongo tu, nisambia wana wa Ndzuani. Walo zinka ze Ndzuani. Zinkoto ni nkoto ze Ndzuani. Na mdjipange, na ridjipange, rihime, riwanilie, ishisiwa shatru, beba bodo wana sirajala, katsina tena bo mbangina bo henda, ne katsi harine Ndzuani. Mwanya Saidi, mtru asona mauri, makati ya huswa yanu, mauri contrôle, yandiso échapper madhwamana wa sirikali, harumwa lesiwa la Ndzuani. Ne karongo halo, uvo jana, Lieutenant Sefdin, ikamba akukadziwa na mamilitaire, harumwa lapitali ya Hombo, apa atadziwa, aja ahibwa lopitali, vankamuri zirongowao, harumwa lesiwa la Maore, niwako kadziwa na mamilitaire. Ani, uvo jana, baadhi ya mamilitaire, harumwa lesiwa la Ndzuani, wavutsiwa mavi, wadzonywa nkeme, warobole, ani watolwa wambilwa wende nantsi. Harumwa, watolwa na armu, na maraya kwa waria. Makati ya husa yanu, wana wa Ndzuani, wanduso kamo, ezaleji, vontsi walio. Mwanya Saidi, Nyangu Saint-Étienne. Risirenga exemple, harumwa mpango watru unu. Riwandrisa zaidi ya wana wa Ndzuani wapara wanne wadzima. Wadungana successivement, amba wao ndo warenga zi parole. Hali vani message ntrini, ndo wa Ndzuani watsaha waivelehe mbeli za masiwa yasalia, makati handra la korongo amba Ndzuani vavo uwo labda, bora rwezi tu, mwanya Saidi. Watsovendza uvele message ntrini. Ami message yangu ni velo harina ya masiwa ya wana wa masiwa ya baki Ngazidja, Mwali. Message yangu nwavo. Baba message nwambe mbane leo. Watwaniya we Komori. De wasuo kentsi wano wadzima Badrudini wa mina wawe, rilagwe jimoja, rilesha ula wanu pvwadzima. Yo ndo umoja. Besi wakati lo kamba rilawa harumwa masiwa moja, damu zatru moja, ike ma wale wonse kentsi na mpangina ule, pvamwina kentsi na mpangina nle, yo tsi mtsuru. Apvo lo ntsanongo ba inkondo ini leo. Ini kaitsi nkondo ya Mndzuwani. Be ini ya nkondo ya wasi wa Komori wo kamili. Mana ntrini? Ini fazilo pvanu leo Azali alo para shahula shapihwa. Shakadzwa bakuru shapihwa. Leo shahiva, pvapvo lo madama shahiva. Asona mba pvale ka lazima ngwa shila mpangina wakati lo kamba kashira miankuni, wala kashizungushia maji. Mapvendze mba, asopvendza mba lo wele ashile na wana wahe. Na ika kasishila, lazima nitamba ashirenge ashile mbwana maburukudu ashile, na wasi wa Komori sishile. Olobe. Pvapvo lo ntsana ambie wana wa Komori, amba narike hashiri. Be leo ino mona Azali asubutu arengo mwanadamu wa msingi. Ne amba atawa ni, mtu wengi na inde gashi la Komori, inde gazi ya Komori, be atahao, aone mba avure ta atengela ndo mbeli, la ukana memu, asiduza pia, na kaze wena wana wahe, anda kentsi za mwende, alezi mali, na wasi wa Komori, alushe masikini. Apvo lo ntsana ambie wana wa Komori, je shababu wa Komori, rangu alo Ngazidja, rangu alo Ndzuwani, rangu alo Mwali, amba leo, ini de haki yatru, de riwaniao, Azali sari mba maha mitsanu, maha mitsanu ya hitimu, pvapvo karitsodjo rambisha alfeda angeda. Zuzi wa Ngazidja lera wakota yeturi yao, kapvatsi adamu Ngazidja, wala kapvaula mndru Ngazidja, wa Ngazidja warongomba, no, leo. Marahaba mendji mwananya Saidi Nyangu. Marahaba mendji mwananya Saidi Nyangu da iho Saint-Étienne, esimba mna wangi na mrongo. Mwananya Saidi Para. Salamu alaikum. Alaikum salam. Lazima siwa sina sana de. Papa Boya. Naam, Papa Boya, ringa na mrongo. Ngamtsaho nyendjeze suala yapvo. Assalamu alaikum, ngamtsaho nyendjeze suala yapvo, uswana ya wananyasi wa Ndzuwani. Niwaesheleze ukaya ntsuona dalilu. Benge wao, puisque Mtsamdu, pvala tsuhambia, tsiparo hambia uka Mtsamdu, wao tsi wandru kao décidé ndrongo, apvo mdji hari, wako ushinda wafanya mba ndrongo. Sha, e dalilu ya mamvua, ya mvua mndru iwona he maingu. Randzi Mtsamdu, wao, wawono, ye mwana hao, mbaba hao, fundi wao, mdjomba hao, harengwa, hawe Ndzuwani kamili, waone mndru uwo, mwana hao Mndzuwani, mbaba hao, fundi wao, mnashioni, yarengwa, yafungwa, muda maha miraru, pvwatsina jugement, pvwatsina ndrongo itsoka yontsi, pvwatsina preuve itsoka yontsi, wadaza wabaye matso, wabaye mashishiyo, watsushindo réagir ndrongo, emana Azali yatsurenga wandru Ngazidja, yawafunga, hama de heli yafunga Sambi, hadjuwa ukaya yedo tsaha temege Ngazidja kayadjo échapper pvanu na pvala. Kudjadunga e raisonnement ya Wandzuwani, hako Wandzuwani wamba ukana mgala wa rangula ukosa hindru. Ikale Azali hafanya zila ili Wandzuwani watre msadjadja, hafasiri ya utia, ya udécréter état d'urgence, hau hafasiri ya wakadamiza ye turi yahao. Wandzuwani wamba ukana, eka inu question politique, eka inu wadjuwa ukana Sambi hafungwa kipolitique. Wowo, kwatsudu baho ndziani, wambe ngwawaniyao Sambi na hafungwa kipolitique. Sha s'il s'agit ye tournante ya Ndzuwani yahao, yapvo ndapvo idjo fesa nkule, kutsuona ka undru wakati, nde mana Wandzuwani waniso djuse zitswa ukana, jaa al-waqti wa zahaqa al-batil. Sha iyo wadjo ifanya iyo enge wawono kaya, maha mili, Sambi yafungwa. Hajujewa, sha ra wawono ka hasa hapase 3 ans. Katsujujewa, katsuamba ndrongo yafanya. Pvapvo iyo tsi politiki, iyo rage, rancune. Wani, ikobidi wahime wa réagisse, samahani, ikobidi wa déjouer ye jeu ya Azali, ukana, Azali tartibu yahe ndo kaya wa déjouer, aramene wandru, hata wadjuhe fidjo, ili ya décréter état d'urgence. Ntsi ya décréter état d'urgence, yapvo pvoka pvwana constitution zikohenda, itso tsi nde état d'urgence iyo, rono ntsi zindji za Afrika, zienshi harumwa état d'urgence hata mpaka daba. Yo amwelewa izo, sha mimi izo niwonao, kapvanu, kwanu fanya hata mba ndrongo itsoka yontsi. Tant que randzi ye ministre wahe la justice wola, ye mbaba wola de ya couvre Azali. Ze ndrongo zembi zidjiri pia, angalia affaire ya Ubeidi juzi. Hende habaliliwa, leo habuliwa, kadjambilwa ndrongo za mfunga, hambilwa ka ila shile kundi sha ministre. Wahe le siwa la Ndzuani ngaridjuwa ukana ye juge ikao ndo ulona ye dossier Abdallah Abdou Hassane, ulona ye dossier Ubeidillah Msangama, wo juge Ansaf, ikao uwo, wo waziri wa mahakama nde yatsombaliya. Ye dossier yahe, yadja yainika ministre, président, yamba ukana sinya ba wengu djorifai. Wo nge harumwa ze amri, ndo karitsushangaya, hauka ola katsuhukumu, sha ngudungo eze amri zahe waziri ikao ndizo yambao. Karitsumtia iho, sha naribakisha harumwa emi, e ministre wo, wo de yafunga Sambi, wola de yafunga Sambi, ola tsi juge, tsi procureur, wono ka ze ndrongo zidjiri wapvaha e procureur de la République, katsudjana, katsurongoa ndrongo. Isko hawono kaya ze hazi zahahe zirengwa ne ministre de uzifanyo na nono. Marahaba mendji mwananyasi, pvo wadjikubali wadjiamua, ngaridjonika mwananyasi mradjina wa ndrongo yadjiamua. Mwananyasi uripara. Salamu alaikum. Allô? Oui, allô? Naam, salamu alaikum. Alaikum salam. Ngasi ndasi na ndo mkwezi? Wamde Babadi, wamde Babadi Angers. Naam, Babadi nyangu dayo Angers, una omrongo harumwa e mada ya leo inu, d'après vous, usona mba madza labda ya mavushe, yandiso nukia kama wantru wasona mauri, trongo tsiyo isidja pvasa. Mwanya Babadi. Wami ntsina nyingi za ulanguwa, be avant tout, ntsorongoa salamu alaikum. Alaikum salam. Wami yangu ntsoirongoa wo, c'est que wananyasi wa Ndzuwani wasirambia tambo, parce que, wakati c'est que nisifikiri amba rangu déjà Mndzuwani hafanya i choix yahe, havoti wo yampvendza, c'est-à-dire ntsorongoa upvande wa Salami. Salami ula havotewa na Wandzuwani. Lera havotewa na Wandzuwani, hali Azali havotewa na i Komori pia yo. Ça veut dire amba waye yakana unanimité moja na Azali. Basi rangu Wandzuwani wakubali, wende warenge wa président wao, warengwa wo de mwana wao, wamkubali pia wo, wakubali mtru warengwa ende atulwa shivani, jusqu'à pvasa karitsudjuwa amba havi de havi. Yo narongoa amba Wandzuwani wasirambia tambo. Parce que ya handa djeni kwashinda wamdéfendre Salami. Yo madza tselwa, basi mana tini wakubali, wenda harina vota wakubali wangina yahentsiwa à la place ya Salami. Yako lazima namba Wandzuwani, wamana trongo mbili, swa wawani amba Salami kasirengwa, mana yo de choix yayo, yo de zivoti zao, zo de zibulletin zao, yako lazima ni wawane vavo, kwa wawani ya vavo. Arudi tsena. Bo narongoa amba washindwa vavo, mana Wandzuwani warongoa amba ari vwa jeshi la Ngazidja de lavelehwa Maore, ayi lavelehwa Ndzuwani, Wandzuwani wavelehwa Ngazidja, bo madza tsirelewa. Basi mana tini tsena leo Wandzuwani wakubali, mba nini, wakubali gouverneur wangina yahentsiwa. C'est-à-dire amba ko lazima ni Wandzuwani watriye fidjo la wakubali na uono amba kakula wahanywa asibali wa shivani. Wale usirongoa amba wakubali, au wamidziwa zi arme. No, tsi de ukaula gwa ihanywa Badrudin na rambulani, mana rirongoa na risambila na zikweli. Endelea. C'est-à-dire amba vani la ukana, yako lazima namba i Ndzuwani ifungwa pia wo. Est-ce que Ndzuwani ifungwa pia wo? Kayafungwa pia wo. Welewa. C'est-à-dire amba ma leader wa Ndzuwani, ma leader ne ma élite wa Ndzuwani wafungwa pia. Ma leader ne ma élite. Wafungwa pia parce que wantru wa Ndzuwani wasirambia amba wantru wampvendza wa Azali, kwa wasi wengi radana wao kwasumpvendza Azali. Welewa. Alors, wami tsamba watowa Azali au kwamtowa Azali au kwamhentsa Azali. Bede ile kamwe de ule président wao de voti zao ule wamvoti. Mana tini kwamwania, ça veut dire amba Mndzuwani waye kasi fier na waye waye. Asizinga mafleur ende mtria Azali aéroport, na vale ule waye amvoti, waye mwenye wa amvoti, kasi mwania. Usona amba yao malambe. Marahaba mendji. Marahaba mendji mwanya pvwa djamu, arisimba mnya wangina wa mrongo, pare ya djamwe na djao. Mwananyasi uripara, randzi da iho La Réunion. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Taala wa barakatuh. Nanga sila sana ndo wikozi. Ndani Ali Abdou La Réunion kwezi. Mwananyasi Ali Abdou wana mrongo. Asi, ridjuza de navo reshe barua ya leo heli ya vehwa no Wandzuwani. Naam. Sha nge bidiyo wandru watsange zisiwa yezili zabaki. Nge bidiyo rishiliye barua idjo kula Ngazidja ne barua idjo la Mwali. Ili yumbilisize ye barua ya Ndzuwani hoka ya ngarelewa uka le jeshi la Komori, ilo tsi de jeshi la djo shangaze Komori. Hoka si washashi. Hoka si wono kaya le jeshi la Komori lo baki harumwa ze kapitali nkuu zo ndraru. Sha ze kapitali za masafarini, pvotsoka gendarmerie lo na wandru wane. Wao tsi ndo wandru wadjo rishangaza. Sha ika ngarilindao uka Wandzuwani ndo warikombowe kaya baye haki yo yahao. Anono kaya ndrongo yizo ndrabo. Parce que ngedjo kiri kaya le jeshi lilo ko Ngazidja tsena, ne lilo Mwali livehwa Ndzuwani. Sha nge lilo mbapvi lo Ngazidja, Ireglewa iho, ilo Mwali ireglewa iho, Wandzuani pvao, ngwadjo shinda pvao, waregle mbapvi ilo iho. Iyo ndo pvahani kao, Azali ngudjo elewa. Ngo amini ukana pvanu, e dati inu nge bidi wandru waidharau. Pvanu ngwambo, eze ndrongo ikao, wandru walo kinyume na Azali. Randzi pvale hata pvasa inu. Randzi walo Mfungeni. Randzi walo opvondze, wazunguliyao ha limite. Randzi walio pvondze, watsodjo uredjei. Randzi Wandzuani wao. Randzi owafungwa. Randzi wadésarmewa. Randzi wafanyilwa ze complot. Wandru wangu wadjo ulala bahi. Ike pvanu kweli kweli, Azali hamshindi. Ngapvo wandru ikao ngwariyao, ngwamba ukana, e sirikali ngwamba ukana. Hari pvanu ngapvo wandru wadjo wafanya kudeta, no bo bdena rafu hali. Za barindi ne sirikali. Hau Azali yariyao kudeta, yariyao fanyilwa kudeta, na pvanu mafundi warambia ukana, kama tadinu tudani, mdru tsolipvwa izo yapatsa. Be pvanu, djana hafanya kudeta, ketsu lazimu yalipvwa izo yapatsa. Ebe pvanu ngudjuwe conséquence ya kudeta de mana iriyao. Au pvanu dje, hauka ngapvo wandru watu balbala. Yapvo eka mfanya kudeta apvo iyo désordre. E djana dje leo dje. Za bari Azali yariyao kudeta ne sirikali yahe, na ondru wa Komori waonesa ma exemplaire harumwa suala linu. C'est normal yake mwaro ukaya ngudjo kudeta shinu indeni. Ukaya habe e message, e mdru mbe hwesho e message zahe de mwananyasi Nono, katsisha le wate insikitisha, ba zinsikitisha ndro ndro. E heli ya korongoze mwana Mada Abdala zintabisha. Ukaya, e mwana Mada Abdala djuzi apve ha risala yahayo ka mimi tsidja Farantsa sha ngami Mwali, ndilindje nifanye hazi zahangu tsena, zaheze biashara zahangu sha mi ndjadja hunu ndrongo hama nda izo. Basi aka humena soke zo mbaba ho yafana, nizo pvaho, uhenu siku tso vumbulwao nizo. Paka ngaruka zo pvahanu, ye menace aka ipveha, ya uterroriser au ya utsongeza, ohena mdru yakana fikira hama ndiyo. Ya replier, ila de message yeye yazipvehao ya wadanganye ze ankili. Sha ngamwelewo ukaya le 26 mai, wananyasi wa Ndzuani, no wa Ngazidja, no wa Mwali, ha wallahi ngani amini, uka ngedjo déclencher parce que ema opposition walio Ngazidja wao, heni wakati wadjo réveiller, yapvo le 26 mai ngedjo réveiller, no ngedjo umtoucher. Parce que kano shinda circuler, ya virilie problème idjo kudjira, harimwa zisiwa izo zo ziraru. Marahaba mendji, mwananyasi, randzi nda iho La Réunion pvwa djamua. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji, wasina sina ndo kwezi. Oyi Muhammad la Banque hunu Paris. Mwananyasi Muhammad la Banque, ngudjo renkera aya kwezi. Fikira yangu nakandza nitekeleza bo Badru. Mimi ngamkrenye ndrongo ndzima. Endelea. Parce que mimi ngamdjodore nga globalité zipvira harumwa dunia. Sha ntsino sha ndo amba n'importe quoi, ngamkrenye ndrongo ndzima. Eka ze ndrongo zinu Azali yafanya ngusitonane Mfarantsa. Eka ngusitonane Mfarantsa na izo ndizo nlo swiri, yapvo qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eka katsusitonane Mfarantsa, yapvo ngapvo risque. Pvanu harumwa ntsi pvaha ndrongo ndraru. Soit soulèvement populaire, soit coup d'État, soit bulletin de vote. Yapvo, izo nakandza nambe hindri. Izo nakandza nambe ndo ukana, yeka Azali ngusitonane Mfarantsa, apvo ze ndrongo ngizo harumwa situation très, très difficile, parce que ngarido rende raredjeyi ezapvira Centrafrique, ngarido raredjeyi ezapvira Tchad. Epvala Idriss Déby, pvala Idriss Déby kadjaka usitonane Mfarantsa. Ola ka usitonane Mfarantsa, bien sûr, shi ndizo waona ka hamu, harenge mwana muheza pvala. Apva, yapvo izo nandzo nambe ndo ukana. Apvo tsena ngamrapelo wa Komori wanishile watsike manaifu waelewe. Ngamombo Mnyezi Mungu ke katsusitonane Mfarantsa, apvo ngapvadjo bwa mouvement populaire, apvo wafanye tsoka udjiri, wadjoka ufanye coup d'État, ça c'est autre chose. Sha eka ngusitonane Mfarantsa, yapvo qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, parce que za équilibre zirisomo, pvanu problème ilo pvanu nga mwana marongoa yapvo, warongoa wandru, lindele gashi laho wa Komori. Hauka wakati ya Ikililu, Ikililu akandza nde hata société étrangère idje exploiter le gashi la Komori, ambassade Mfarantsa haziya. Amba le gashi lo mtsile exploiter raha. Pourquoi yakambe namna iyo? Na ze ndrongo mana nambo ni condamner namna, ze ndrongo zilo pia, harumwa ye condamnation ya Sambi na zinu pia. Mwananyasi Muhammad, naribakisha harumwa ye sujet. Sindje mwando za gashi, narika harumwa ye sujet réel. Harumwa ye tarehi 26, ikao ribakisha na ntsu 25. Ntsu 25. D'accord. Omvushe wandiso heya harumwa le suala Ndzuani. Baba ne sirikali ngwao tranquille harumwa le suala linu. Eze conscience zao ngizo tranquille. Au pvanu wandiso renga hisi ya ukana le risque zéro n'existe pas. E uliho ndawe, ngo amini ya ukana owandzuani ngwadjo huitsaha jusqu'à leur dernier souffle. Au pvanu shinu ibwa tasha bure. Le suala ndilo. Mimi ngamhwambe bo Badru, ngamina confiance ye peuple yaho Wandzuani. Ngamina confiance yaho wanantsi wa Ndzuani. Ngamina uaminifu wao à 100%. Kaungwana kohulwa. Sha, pvanu ni uredjeza oni hwambe ukana. Pvanu, que ça soit soulèvement populaire. Iyo djwa mkinisha, que ça soit coup d'État. Iyo djwa, parce que ma militaire sa ndiso dji replier. Amani zo waona, zo waonesa za Sefudine, et cetera, et cetera. Sha izo nandzo neneso kana e problème ilo pvanu, e hatwari ilo pvanu ni Ukraine yo, ni ilo mharani yo swafi. Ndeke Mfarantsa nge pvo hari pvanu ngu soutenir Azali. Yapvo iyo hatwari ndziro. Yapvo iyo, parce que apvo eni zo udjiri be kwa pvaulwa roho zitolwa. Yapvo kapvatsi ndrongo djo, dunia ngwadjo onesiwa, bien sûr, sha ngapvadjo ka couverture, parce que Mfarantsa ngu siège au Conseil de sécurité. Yo nde pvanu mi nilo mhara, sha opvandre wa Wandzuwani, yo mi ntsi mhara. Wandzuwani ngwadjo udjuwa wadai haki yaho, yo mimi ntsuiri ya hata ngamina uaminifu wa Wandzuwani. Wandzuwani ngwadjo ima wani haki yaho. Marahaba mendji mwananyasi Muhammad ila bankira zida hunu Paris. Mwananyasi uri para, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam, habari za masiku? Salama, alhamdulillah, iko zazidi. Nge ndjenga sila sana ndo bikwezi. Oh, Monsieur Salim. Naam, Monsieur Salim. Endelea. Bon, handani nedja andisa ze intervention yangu ndo bosha marahaba na intervention waifanya leo, parce que ridjo djiviwa. Ena mwanadamu ulo harumwa ze média zinu, yadonesa ye place yahahe. Naam, endelea. Au kabo wakati yoka harongwa nayi, ngaridjo ka woyi mwanadamu ikao ngena fuvu fulani, ngena msomo fulani, harongwa nayi. Naam. Voilà. Halafu upande wahe sirikali bo, Monsieur Badru. E sirikali niselemewa. Au yanga, ukaya ka udwanza wangaliye, ngasina tuwaza wa udjumo tsuwa wandru na ufunga wandru. Kudja paro ishiya mndru wa sirikali yakoza pvahanu hasibabu raiya ulo ndziani. Ni Mwali ne Ndzuwani, Ngazidja, ndrabo kweli. Naam. She maraiya ndo wakozao. Maraiya ndo wakozao. Ena msiku wasondola ka wadofanya kudeta. Awo kudja parisha mndru, katsi nde raiya, nde ulwa ya hafu, nde ufungwa. Halafu e sirikali wasa walemewa, parce que walisa ze ndrongo kabula. Wasa walemewa, parce que la wadangala mpira, eka ya huri hata bahi wakati wandru wakao shanji, e majoueur wasi hao wa dakika za mwiso, wala ndo wa kweli. Bahi fu wa retraité zo walatsa. Bahi pvanu pvahe sirikali, wesa walemewa parce que wandisa intervention zao kabula, wafanya magama mendji, halafu walamuwa e population ya Komori, kaba mwanadamu ye udjuwa hulwaya, mwanadamu ye udjuwa hufa. Bon, apvaha kapvatsi uhara. Iyo ngami 100% mbapvi yoke sirikali ngwadjuwao, uka le 26 mai kwana ubaki. Iyo ketsi no kaya Wandzuwani wadjuwa wamba, hau Wangazidja wamba, hau Wamwali. Iyo ngwadjuwao uka swiri swiri. Hau kaya wono wa panikeha. Instruction ya tola Beti Salamu, instruction ya tola Beti Salamu, haina waziri, hau directeur udjo lauza ndzaro hepvo ntsi dju, e makati yanu, hau djo kandza déserter, e makati yanu, yapvo mkinishesha haishi hamadji. Ribandise djahazi randzo mwando, ngariheyao hikosha mlendje, hau rirore sontsi pia. Izo ndizo instruction za tola Beti Salamu. Za baridi na instruction hama ndizo, zakaunikiwa madhwamana, walo ne daula leo. Oui, ça fait normal, parce que Azali, pvanu ye Azali waye personnellement, ye habali ya ukweli udjalekeze ntsi. Hadja hahundru wandru wanu, hawatrendeza, wamwamba ndrabo. Halafu ngwelewa ukaya dernière minute ni Mngu djo hayatse, wambe Azali nde yariruma. Na wandru yawanika place. Apvo nge obligé abaze ze frontières. Ezidjo kodjiri, ekanga o mahakama. Na wahukumulwa wontsi, au kezo zo amana yazanyisa wandru. Hena mndru ngena zo amana yahahe, udjo tekeleza izo yafanya. Wono? Apvo leo, Azali kana udjuwa wa libérer wa rohe, pvahe yarenge, kanida izo atsodjo iruma yeshe. Sha katsuruma yeshe. Apvo ngwadjuwa ukaya ezihisa, na apvo pvahe kana udjuwa yahukumulwa wa yeshe. Non, non. Marahaba. Waka wandru yakaye nawe handani watrawa, kana udja leo tsena wa libérer watrawe, wamsundzise kamamba hainu leo. Marahaba mendji, voilà. Mwananyasi, ngaridjo rongoa mndrongo rinike mndru adjina, ngedjeri pare tonton. Ili ribaye, ompango mdada Biswalihi, ngudjo baye. Mwananyasi ripare. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndo bikwezi. Oui, Papa Johari hunu Troyes. Papa Johari ngano mrongo. Naam, mwanama Badrudini pvanu ngamtso djirapeleya mission kawo mi ndo dunga ya directeur wahe Haiba FM. Naam. Bwana Said Abdallah Mshangama. Yaka kadjarasi husu ya sirikali kahenye, pvanu ngamreforme wo wandru wadje wahimi mahuwa wane nayi. Hauka she kisoma shibali ya harimwa entsi inu, pvanu ngamfundiso wandru ujinga, pvanu ngamsungezo wa Komori wapveye. Na zintsi nongweka wazi enshi wana na ukaidi, no ihali mfanyali pvanu ngamwasomesa mahuwa wadjene wa wane nayi. Donc, apvo ndo mwiso. Haukaya, e safara lelo inu, ngasi wahara si wasaya, si warikao si karti mzi karti tani. Sha ndizo rasigo ushemeza ka yewe mbansi asila sinsi na siwale mevu hakuna ndrongo hama nda zinu lelo sa zinu zidja. Yebe nge haina mdru ikao Mkomori. Raulo pvondze, raulo hondani, haka uhima, hauhimu, haurema makosi. Ye sirikali ini hali yende sawo, apvo na lendo mwiso haukazi, le siha lo sila mdzima, le safara letu. Donc, ebe nge, owandru wanu ikao ndo warisongeza zinu, yapvo Mnyezi Mungu ndedjongana nawo, sha si ndasi, haina mdru ikao hemiha wavyu harimwa entsi yahatru inu, hawita harimwa balbala hina ntsi wole hali yakaya, yapvo nazimredjeyi, sha hakika Mungu ngasi harimwa tarwa motsi wanantsi wa Komori. Nge uliho ndawe. Ni ba mimi napata neleze. Papa Djohar, uliho ndawe, makati ya mwiso yanu, harimwa le suala Ndzuani, omvushe, no mdjikombo waho wana wa Ndzuani. Riono lieutenant Sefdin, haka ukaziwa na mamiliteri na armes, harimwa lapitali ya Hombo, sawa dje namna yaka Sangani. Sha hunu, hadja harengwa, hadéplacewa, hata havahiziwa, bila udiha mba ndrongo. Wana wa Ndzuani, wandisa osekuwa mapvi, usoni mwa baandhwi mamiliteri. Hama wana wa Ndzuani, opvondze waliyo, wandisa odjusa ledji. Baishe hunu emarisiza, neze arrestation kazitsura ntsi wendele harimwa le suala Ndzuani, sha hama mndru ngono hama uharasa handiso ndanu kabavuni, hama msubuti handiso djikombowa, hama waelewa yaukana, eka hufa hakurubia, yapvo ukana muhuka zitsina faida. Mwananyasi Papa Djohar. Shezo nde ila tafsiri nahambia uka Said Abdallah Mshangama haka uzamba, uka, yapvo apvaha wana karangu 2016 na pvasa inu, haina mdru yaka mharau ulawa. Donc, haina mdru ikao hakana uhara na usubuti, hakana usubuti wengeza, hakana uhara ulawa. Donc, ne zile sirikali ndo wazisongeza haka shile tiso ikao ndo washibalia, wajuzi wa siasa wamba ukaya henye, opvanu pveha yapvo wanu wanu ngwadjo pera na wepera kamna ushinda wazia. Wambo pvanu wasa ino système ya sa wandru wawaswili ndo uka, reka tsiziya ngamdjo hufa, reka ndjaziya ngamdjo hufa, yapvo nge bidi ntrende nreme, rane djaremwa. Yo le tartibu, yo le daraja ndo waswili pvasani. Kaya, ye ukana mongizo za djenda na hufa zikurudia. Naam. Donc, wandru wanu kakeri ridjivurizo barini rireme nkasi rione, eka ngaridjo pvuka, hau ngaridjo yapvo dju. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi Papa Djohar, randzi ndaiho 3, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, yapvo ngaridjo pvehe antenne iho patie, rinike ntonto, ya baye o mpango, ngaridjo renga dakika 5 rinike bangazo, baanda habari, ngeridje rionane, emfumdraru, ka Mwenyezi Mungu arehena muo, baadi ya ukana pvatsodja ndrongo za nyumeni, osiku wa maudu. Ngaridjo nika ntonto. Naam, naam, Toto, ustadh. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum salam, naam. Habari za masihu? Ngazidjo kandje meka Mwenyezi Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu djo ripveza khairi. Tonton, ye ukana muongizo zadje, eka hufa ikurubia. Harimwa le suala Ndzuani, mndru ngono hama, wandiso djuhale omvushe, le djumbo landiso towa omvushe. Tonton, wandiso towa omvushe, hama, ani, zandiso kana bagabegeya, hama wala ndo kana ze sauti sukari, hama wandiso ndjia mna garizi, emakati ya mwiso yanu. Tonton, iho Beit Salam, ze instructions zitolwa yaukana harimwa ze ntsi 24 za mwiso zinu. Kapvatsi ruhusa ya dhwamana wa daula uroha pvo ntsi dju. Randzi mawaziri, hudje madirecteur. Edjahazi nge waswilio pvo Mdjumbi, yivuke, ha salama salimina no wandru pia, au irore pvo Mdjumbi, no wandru pia, sha ketsubidi wake, mamatelo na mazamba habari, wambe watra wao, pvao wandru wadjina, wao wanene pwa mndru kiyo. Tonton, habari waswili daraja hama ndiyo. Rono siku wa djana, mamiliteri, wasindihwa, warau, wamenasewa, watowa arme, emaraya wahimi, wamba ukana, na mfume, ba ngasi tayari. Hama ze ndrongo zandiso kauha, harumwa le siwa la Ndzuani. Wana wa Ndzuani mahalani waliyo pia, haina pvahanu, wandiso djusa ledji, emakati ya mwiso yanu. Naam. Tonton, ngiyo nafasi rihindri. Ewa, marahaba mendji mkana baraka za mwando mtso shukuriya wanadamu ikao wa Komori ikao ngwadungao ze ndrongo zinu no washinde waelewe namna wandru waenshiyo. Relewana? Eza sa tsena ni rifahamishe, wandru ikao ngwatsaho wadje wado trouble. Na wamerde, washinde waelewe uka pvanu wewe, ze mimbari wazirenga izo, izo kudjarondwa mo ndziani, hama nde zindru zidjendao izo. Endelea, tonton, endelea. Ikao, wendelea omsomo waho, ngodjuwa hata ze ntsi pia, luha ntsashi, ndizo tso zidjuwa. Endelea, tonton. Ege apvo wandru watsaha wado uteza sheri, na hutaruma la merde pvapvo, mndru pvehe numéro, wandru tonga ridjuwa kaza pvahanu. Na ritso kaza, sha tonton, ewanu wandru hindri, wandru wa mezi wadjendao, watsona tabu henda. Ndo wasubuti wa pvauso, watsaha wauteze sheri. Na ungwadjuwa uka mndru yarondwa msomo ndziani, yetsodjulihana. Na ndele de bali djendao, mlezi wa shonga wahe sirikali. Hau wewe, uka harumwa media ya mdopvi ya tsi djine ndopvi yonde ndo. Ya Jabal Tele, Jabal Tele na. Amtsomba da hunu. Ortega, harumwa ya Ortega. Naam. Kapvatsi urapvi mwindji utsodjira harumwa ye media ila. Naam. Hauka haina uchafu, neze twabia za indri pia, ngazidjiro pvala, no pvo no kazila twabia mbi, udjivuru, udja utsaha uke yapvo, ukawe no Wakomori. Naam. Elewana? Inge apvo haina mwanadamu tsaho yadunga media inu. Naam. Udjodjo yedunge, ye utsutsaha ngudjodjo yedengare ze media za wedzi, naam, watsangiso Wakomori wola, eze sahani ne makapuka, werenga wende uhoza muhao, wefaidisha muhao. Wowo ukantsi yapvo kapvatsi hata mndru udjo subutu urongoka hume hindru. Naam. Elewana? Naam, no, ye sheni yaho inu. Naam. Inu ndiyo Komori warodjitekeleza pia. Kapvatsi mndru Mkomori yatsodjitekeleza. Tonton, dakika ndzima, dakika ndzima nihwenese, opvahanu nliyo, naam, wandru watsudjuwa elewa nayi, tonton. Ngamwelezo, amweneso Wakomori, na wo rangaliyao, opvahanu nliyo, ili wandru waelewe ya uka pvanu, inu nde mahaba. Na hwandza, ye hazi yahatru. Ye hazi yahatru, naam, ngari amini ukana, haina pvahanu ridjo ukaya, ngaridjo ufanya, esha rilela. Eka ngapvo wandru wadharauo, mimi ngamwishukuriyo, haukana, kabla ya ukana tsizolani mze wahangu, sha e Jabal Tele, ne hazi inu, inrende hindru, inika utukufu, inendjeziza, yapvo nakaya. Sha wo ushahidi tonton, ngamwoneso yapvo nliyo, o Wakomori waone ya ukana, pvanu inu sacrifice rifanyao, kinyume ya wandru wadjina izo wambao. Tonton, ngalo pvahanu ikao ndo nliyo mtsaho samaha, nyi Wakomori, opvahanu ikao ndo mliyo, ngami hopvani hangu, yapvo bila shaka, nyi Wakomori ngammonao opvahanu nliyo, ngami hopvani hangu, sha hunu, ngarandzao indo handza ne hamu yahe hazi yahatru. Tonton, ngaona omrongo. Endelea. Ewa, tsikwe shama, ile mana nahambiyo, wo mwana wala mdjini, pvanu watsangiso wandru ne ili, naam, wandru kwatsingodjo ka wandru wala wanayi, wadjo warapva Wakomori. Na rentsi izo rindje, na rentsi izo tonton, na rentsi izo rindje harumwa mpango. Endelea tonton, endelea. Naam, naam, tsikwe sha marahaba. Endelea, endelea. Apvo apvaha ngwadjo djuwa izo wadjo ka ufanya, sha riweleza. Naam. Eza mwando, naam, ngamshukuriyo Wandzuwani apvaha, pvo raweleza no weleza hata washinda welewa. Na watsodjitapiliya. Naam. Hauka pvo apvaha e geste waifanya yahusona ne mwananyawo, naam, yakautsaha dhulumiwa. Wasa waelewa ko wadhulumiwa zipviri, sha kwana ukiri e mwidzo yadja wa baibu, wangamizo wananyawo. Apvo e geste waifanya, yo geste ikao ilingana nao, ndrongo yasa pvahanu, naam, tsena rizunga mhono. Wasikubali mndru yadja kantsa pvwado wazaini, hata wangamiza ze famiyi zahao. E hazi, sha al awalu, eni ya roha hazini, ngutsaho yende pvo hawo. Endelea. Watsidje wakubali e groupe ya wedzi wanu wandru watsaho warapve ntsi. Naam. Wadje wakantsa pvo wazaini na waswaliti. Watsoangamizo wananyawo, dhwahiri, dhwahiri tabasi. Apvo eza mwando geste yo wefanya, wataza e mwananyawo yadhulumlwa, naam, yende yazunguhe dzihiro, naam, wafanya ndro, engapvo ngarilindao na zasa na zasa, washinde wadiriki. Haina mndru ikao mwono ka ngutsaho yadhulumiwa, washinde wafanye taratibu hata wambe pvanu ikao ngudjoka sécurité ka Mwenyezi Mungu apvendze. Naam. Tonton, e makati ya mwiso yanu ngaronao hama le djungu, hama mkatra djungu wandru iso zungusiwa, ani wandru iso pvindulwa, wandru iso tilwa, ani ye magongo, mkinisha ukana wandru iso heza mvushe, harumwa le suala Ndzuwani. Baishe ngapvo baadhwi ya wandru ikao ngwadharauo le suala linu, tonton. Wana wa Ndzuwani hama wandru iso djikomboa. Riwono ye mamilitaire juzi, wadungwa no wana wa Ndzuwani. Watowa arme, kapvatsi mndru enda mbiyo yatawa, sha wahimi wontsi pia wamba ukana fuma, eka ngamfumao. Tonton, risarwa suda harumwa daraja hindri? Hama uhara hayawa. Kayiri. Naam, kayiri wala wo uhara sa. Kayiri wala wo uhara. Hauka ngwano tsiyo ndizo zirongolwao. Wandru pia wahimi, waka utapila yeyezi, wairume. Apvo itsitsodja pvanu apvaha watsaho wapare ze dhwamana zahao. Wadja wapara groupe ya wandru, wambo warengo pvadzima no wandru warumao, naam, ukawa wapvo he turu yahao, wadhulumu isiwa sha kamili, wandru watsanu, wandru sita, watsitsodja wadhulumu she isiwa. Sa iyo ze makafa yadjiri Ndzuwani pia. Ilazimu ike pvanu apvo paro mwana Mndzuwani yakentsi tranquille, yalekeze she isiwa. Elewana, yatsu zima zima magama magama neze jaraha izo, djawa tsi djawa kubali mndru, we mndru wa umani, we mndru kahena wakati yarenga yezi, yetso tsaha yapasuwe masiwa. We mndru wa adui, we tsi mwanadamu na hazi. Enge apvo haina namna, narike pvo Mngu dju ridomba ze dua, Mwenyezi Mungu arihafadhwi ne ntsi, Mngu adjaaliye turu inu, owenye waipare, watsina tambu eka Mngu apvendze, Mngu arisunzuso wandru wanu, wandru wakantsi hau hangamize masiwa, hau upasuwe masiwa. Mwenyezi Mungu nawavehe harumwa e shari shahawo isho. Wowo, ye niyambi waibaliya, ne tsohere djeyi, wona ze arami za wariba harumwa yentsi. Tonton, ngarikurubiao ye dernière ligne. De nikomba de ligne rouge, ani, de makati ya mwiso. Ze ntsihu za mwiso, ne tarehi ilindiwao. Ye raisi wa daula Colonel Azali Assoumani, haamrisha wandru wahe, watsike mndru udjoro hapvo ntsi dju. Einu ingo nafasi hindri. Watsike mndru, na wabaki, dhwamana wa daula udjoro hapvo ntsi dju. Wakomori wapare. Na wabaki, hauka pvapvaha, zenu, wakomori pvapvaha hena mndru kudjipréparer, yeni ulo na ndrongo wadje wafanyilie, wo Mngu adjuwa sisi pvontsi haraka, apvo ilazimu na wabaki, wadje wadunge nayi horoha. Watsidjuwa mba pvangu hata wadja tsimbi ze kufuru izo pia, relewana, nawo pia ndo watsimba ze kufuru izo, apvo na harumwa la merde djao, kairi yatso bule horoha. Kwa hiyo, mdjuwa kakana upeke yapvo. Ngapvo la merde idja hosoni ho. Hai, ngapvo, ngotsoleka zo ka kweli, apvo Wandzuwani, reka ngapvo wandru, reka kapvatsi wandru ka, apvo ngatsodjo kubali eturu yawo itso enda tu bahi uka, ole nde yarume hulata, yarde yabanye fanye madarau, bari ngapvo watoto wararu Wandzuwani, walo pvadzima naye, yatsodja rida mbe ngurengo ne turu ya wendru, ya madarau namna iyo, harumwa isiwa sha kamili. Apvo yo ndrongoo ilo ndziro ndrongoo. Enge apvo kairi ala la hakika, Wandzuwani pvo waelewa ka kweli, ye mndru woyo yapvingu adui, yatsitsodja kantsi yapvo hangamize ro wahu, ro watiti, hata tsa izo, kapvatsi hata mbapvani ka wandru ngwadjuka ukaushiya, uka woyi hasomo sha nge harumwa tsoka ntsi ye dhulumu wana wa wandru. Apvo apvaha, tsena mrongoze, ema militaire wa Ngazidja wapvehwa iho. Na watawe waredjei mo, harumwa ze famille zawo, na wamwambiye, baba nde nguru mwakili ya peu, e mwana hahe tsola nge militaire, na tsorenge mwana hahe ne famille yahe, kwa wandru wa mtsudje wenyi ngwa ma militaire, yawapvehe iho nde wamwangalile yezi yahe. Sha tsena rengo wana wa wandru, hawo wadjuhu wahe, hadja wapveha wende fidiya. Na tso nde renge famille yahe, hauka wandru waloze mali zawo wa Komori, ne mwana hahe, ya umbehe Ndzuwani. Kana ukiri, hauka ngudjo kapvo ngapvo hatwari, sha ngudjo nde ya mhentsi Moroni, ya do tembeya pvala pvwadjuwao. Sha kana usubuti yarenge mwana hahe, eka kweli ye mndru wa kweli, narenge mwana hahe, ya mbehe Ndzuwani. Yende, na tso na mbehe Ndzuwani, yamba pvango tsoka komanda he Ndzuwani. Uwono ka ngudjo kiri, kana umbeha. Sha pvo ngutso nde yarenge wana wa wandru, yende ya do warumiya, watarumwa la merde. Tonton, ngwambo pvanu, eka zitsodjiri zidjiri, mfano hadisi. Ngwambo wandru wanu ngwadjo kana pvanu pvo Australia, hauka Maore, wa Komori ngwawo iho, Mwali, wandru warendwa nayi, Ndzuwani wandru warendwa nayi, kapvatsi mdji, watsuwa ntsi wa tarehi mbi, harumwa, no wandru wanu, ebe pvanu wandru wanu, ngwadjodja na avion, idje warenge, hau pvanu, ngaridjo usamihilana pvwake réconciliation. Mimi mdjoka correction ya Mohamed Bakari huono namna Maore ya kaambia, hata Farantsa kamili kwadja shinda débat iyo. Huono, le baya la kala djire makati Mohamed Bakari yaka utala ha Ndzuwani, ha Maore. Donc, apvo e groupe inu irumao, wanu wa préparer ze ndrongo zawo ne makatili yalo pvondze, sha wo kwana udjila ha Maore. Iyo babu yo irahara. Iyo, sha wanu wandru ikao ngwatsimba ze kufuru, sha Mnyezi Mungu udjo djelo ka wazingarilwa, harumwa she isiwa shatru shila, wahukumulwa pvala, watsi wahi watawa. Bo handza Rabbil Alamina, Wakomori wake apvo hena mndru azinga avura shombo. Harumwa e groupe irumao inu. Relewana, izo ndizo rizombeya uka Mnyezi Mungu nadjaliye, ya wehentsi harumwa watsishinde hata watawa. Wapariswa hula, ze kufuru wazitsimbiwa wana wa Komori, walipvwa ezo matsoni ne ze famille zawo pvapvo, eka Mngu apvendze, ike tarehi harumwa ntsi yatru ila. Uka wandru waka mafujari, wakawaziya dini Komori, wakawangamizo wa Komori, hasibabu ndo mswahafu, wandru wapeu, wapeu, uinde makaburi ya wandru wao. Lera iyo, wadjuwa hele wao na ze famille zawo. Marahaba mendji. Haukangalia, naam. Marahaba mendji tonton, naam, utsiro harumwa ze antenne za Facebook FM, ngaridungao, naam, eze accords za Fomboni, ili rishiye, naam, naam, izo Mohamed Hassan Ali yatekeleza, le colonel Said Abedi yatekeleza, colonel Azali Assoumani haka yatekeleza, harumwa le suluhu la twaifa, la eze accords za Fomboni, zaka wakilisha harumwa ye tournant. Marahaba mendji, marahaba mendji tonton. Marahaba. Leo, leo. Handani ridjao ronane, wananyatru wa Ndzuani. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Wa Mwali na isirikali. Hali dzina la wa Mwali ikao nyangu Ikomori ingilia na hitilafu ta leo, leo de handani ridjao ronane, wananyatru wa Ndzuani, wa Mwali na isirikali. Hali dzina la wa Mwali na hali dzina langu ikao iroli ndio nayo de uwangusa. Ndrongo zino wandru washinda wangie harimwa mahadisi. Namna ridjo ikao mba kinyume zazo zikorongolesheha harimwa Ikomori jimla. Leo ino harimwa maha mili, karapara ukentsi pvamoja, wananyatru wa Ndzuani na isirikali ya Ngazidja. Be wasi na Ndzuani, uonana, uhadisi pvamoja. Ha namna nazitekeleza, zadja ta zapara pvanu, unu mwelewano. Azali yaelewa zo za Mwali watsahao, aelewa za Ndzuani watsahao, wa Ndzuani wa Mwali wamwelewa. Leo situmaini pvo wasi, Makomorien, pvo radja pvanu ntsi pia rakesi pvanu pvamoja rahadisi. Situmaini mantrongo zinu zitwenda mbeli, na utumaini mba karitsoka tsena na ntrongo za umani. Nsitumaini mba ikrizi yatru yaka harimwa yezi zisiwa zatru rangu leo zikomo. Ndjiro mwadja ratsanganyiha pvanu, rafanya hazi nkuu inu ridjuwao. Unu usiku udzima zi hazi zinu, sha mi upande hangu wa mfikiri, inu hazi ya maha mindji halisi halisi. Ndrongo nkuu hoka leo inu wa Komori, washinda unana pvahanu pvwadzima, watsina uka ngapvo mdjeni pvo hari yapvo, wangaliana ho matsoni, wambilana ze kweli. Nami ngamombo Mungu, ukaya ze commission zoka uhantsiwa, zende, zendelee harumwa mkataba unu. Wambilane ze kweli, ba ika ngazidjoka na matabu, sha kairi wambilane ze kweli, hako kadjo ndo djoshinda hundre mashawiri ya kweli. Zeno mba Mungu ndo ukaya, ika zaka uvira zipviri, ze nyumani zika zipvahanu, ngwadja le randzi leo inu, rike pvwadzima, rendelee harumwa ze faida zahatru sontsi pia, ne faida ho Komori, rilawe harumwa itabu, rende harumwa indzia yahe maendeleo, marahaba mendji. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ike ezambishiha zishiliwa. Almuhimu, Colonel Azali Assoumani nde yakatekeleza emakalima yala wakati ikao ndo yaka harumwa eze accord za Fomboni, sawa na Colonel Said Abed, sawa na Mohamed Hassan Ali, rahmahullahu, Mungu ngudjo mrehemu Colonel Abed, nana wadjau, Mohamed Hassan Ali, wahe lesiwa la Mwali. Hunu ngaridjo dunga ye tarehi ya Mohamed Taki Abdoulkarim, ili riyeshelezeze, ngo wakati yo djerengeze dakika 2, rimpare bangazo banda habari, ili ribaye wo mpango hata ye 3:00 kamili. Ngeridje, ka Mwenyezi Mungu arahantsi na muo, ngeridje rihundrane harumwa mpango mndrwadjina, insha Allahu Taala. Ngaridjo tsaha almarhum Mohamed Taki Abdoulkarim yareshelezeze ye tarehi. Ngamdjo samihi uka ritsahao. Ngamdjuwa ukana mndru yafariki randzi 98, yapvo huka rimparise makati yanu, le suala lo kalika djangu. Sha ngaridambiyo riunduwe ezi archive. Ngaridambiyo riunduwe ezi archive za mrehemlwa Mohamed Taki Abdoulkarim, ili rieshelezizane haina mdzima ndasi yaeshelee tarehi yahe, ili maudu mndru yadje hukumlwa he tarehi. Ngamdjo samihi watukufu wahe Facebook FM. Redjei harumwa tarehi. Safarale, ngama, ensi mrati linde, nguna ripwe. Safarale, ngama, ensi mrati linde, nguna ripwe nizo. Auka, entsi yahatru ngaidjo, eka, sha ngamdjo mwambia nizo wakati ridjo kahudja. Entsi yahatru ya Isangamani, yotsoka mna ipvandre wa ntsi, wo pvandre dju mwa ntsi, ngapvadjo wanshi tsibuzi wanadamu, sha ntsudhwani uka ngwadjo wanshi kibinadamu. Apvo ndo pvanu, entsi idjo uhondreya. Emndru udjo ihondresa we indo, mndru udjo kahu ivurizo ngamani endo. Wenge kandida, handzo akentsi shehiri sha uraisi, ha nvuu montsi ndaye. Ndedjo kahu mrumiliya ze nvuu yake entsi mbili. Wenge yandza kentsi ha makri na widzi. Wende djoka humsaidia yake nvuu yake ntsi mbili. Ahu ivulizo ngamani endo. Wende kandida handzo akentsi shehiri sha uraisi ha nvuu montsi ndaye. Ndedjoka humrumilia ze nvuu yake ntsi mbili. Wende kandida djoka handzo akentsi ha makri na widzi. Wende djoka humsaidia yakentsi ha makri no widzi. Wando ndo wadjoka angamiza ha nvuu montsi ndaye. Ndedjoka humrumilia ze nvuu yake ntsi mbili. Wende kandida djoka hu ivulizo ngamani endo. Wende kandida handzo akentsi shehiri sha uraisi ha nvuu montsi ndaye. Ndedjoka humrumilia ze nvuu yake ntsi mbili. Wende kandida djoka handzo akentsi ha makri na widzi. Wende djoka humsaidia yakentsi ha makri no widzi. Wando ndo wadjoka angamiza ntsi yahatru. Awo nge izo riombao, nyi wananyasi, namdje, ritsanganyike, rikentsi pvadzima, rirende hazi. Haina mndru ngudjo henda ehala uno maslaha, ika ngwandzo yende. Sha narikentsi riwafikiana. Hama ngamweshelezi zolo djoka handza akentsi heze nvuu. Kauho dingoni wangale zaviri. Mndru atsike hama. Namdje, ritsanganyike, rikentsi pvadzima, rirende hazi. Haina mndru ngudjo henda ehala uno maslaha, ika ngwandzo yende. Sha narikentsi riwafikiana. Hama ngamweshelezi zolo djoka handza akentsi heze nvuu. Kauho dingoni wangale zaviri. Mndru atsike hama ndendzi, esa yono le bakuli ladja indjizi, ngapvo ze ndzivala zahafa, mndru enda hama ndendzi, esa yono le, rirende hazi. Haina mndru ngudjo henda ehala uno maslaha, ika ngwandzo yende. Sha narikentsi riwafikiana. Hama ngamweshelezi zolo djoka handza akentsi heze nvuu. Kauho dingoni wangale zaviri. Mndru atsike hama ndendzi, esa yono le bakuli ladja indjizi, ngapvo ze ndzivala zahafa, mndru enda andjia, hadama zila zisiuha, pvamndru kosiuha, kana umaruha, isonga ntso Israfilu adjo mfuza imba da kome. Yapvo Baraka Mdungu, enu djoka wandza yanwe yafanye djendzi, yaona zendzi zadunga le bakuli, yende udjona ye maslaha yahahe. Almuhimu Mohamed Taki Abdulkarim hatowa ezahe fikra, ngaridjorenga dakika 5, rimnike bangazo baanda habari, ili pvahe yarinike matalazuzu harumwa muda mshashi ndrondrondro. Bangazo baanda habari. Djana rika umonesani ye namna yahe mistari inu, ne faida ye hikaya o mstari unu utsodja na range. Ama leo ngarindjiyao harumwa wo mstari ikao ndo ulio muhimu, unu ndo mstari muhimu hakuu, haukaya ngapvutafsiriyo ye namna yaheze nguzo muhimu zendesao ye maesha, ze fikira, ye zitrendwa, o urambuzi wa kiakili, ye djirima, ze nvuu, o mfanyiho hazi ha umakinifu na uadilifu, izo pia zinyamilia ho djumwa wo mstari unu. No mstari unu unda ula rambao baada yahe khatul hayat, unda urambao khatur raas. Epvo nge karamba khatur raasi, yapvo isho nde she hitswa, hama nde namna namonesani ukaya shirwawa ndrongo zindji. Apvasa mndru na hawele djandza yatsoangalia. Eka o mstari wo randzi wo nguwo yapvo. Ba ngapvo wandru pvoko wotsozimiha kabisa. Ne hikaya wo mstari unu utsozimiha kabisa kautsi. Hukausa le djandza laho mhono mume kautsi. Wo mhono mshe kautsi. Kaudja pvenu hapvahanu ho djandzani. Iyo alama ya mndru wa akili ndemevu. Mndru ngutsoona daba danguzi. Na undrwa dingoni. Na mala mafu. Iyo nde twabiya ya mndru pvoko, eka ho kausa ho djandzani hatsohundru mstari wo utsozimiha, epvo nge natsorwa mihono. Ba iyo nde alama ya mndru hama nduwo. Tsamba ukaya, e hikaya wo mstari unu utsozimiha kabisa. Ndo mstari wa pvili, baada wo mstari ula ramba uzingiza eshashako. Ngapvo mstari wa pvili pvala ikao ndo ukao mhuwa, mengoni mwa mistari miraru ipvenuhao ho djandzani, ndo wa pvili uwo. Epvo nge ramba ukaya, e hikaya wo mstari unu utsozimiha kabisa, kaudja pvenuha ho djandzani, iyo alama ya mndru wa akili ndemevu, daba danguzi, na undrwa dingoni, na mala mafu. Epvo nge yapvo, haizo, mndru natsoka usa le djandza angaliye, eka o mstari kotsi yapvo, e arwe mihono. E hikaya o mstari unu upvenuha ndro, kaudja zama, Hama mndru wono uka ngapvo ufa. Uwo mndru woko ngurumio ze juhudi pia, ha fikira na akili, ha faida zahe nafusi yahahe. Walakin, ye mizingididji, ne zibutala, zotso mdubia, zimzingamanya pvo hari. Hata yadjoka ufuzu, ye ula manani na utsuha ntsapve. Mndru hama nduwo, nge mlazimuo ze dua, ze istighfar, ze swala nabi, hauka izo zo usahilisha haina muhima wontsi pia ikao ndo mndru yalo nuwo. Narangalie namna raru. E hikaya o mstari unu upvenuha ndro, mwono izo ikao ndo rahamba. Nge apvasa ika kodjapvenuha ndro, sha utsopvenuha basi, sha kodjapvenuha ndro, mndru nguono nayi. Uonesa o mndru wa udjiriha mihima mindji ya wandru. Na udjionesa hukaya, ye ngudjo shinda ufanya djau na djau. Kumbe porodjo la bure. Lotso lilo kaliwaswili pvahanu. Kawaswili pvahanu nizo ikao ndo yarihwazo, na wandru wendji wo uhadaliha ha ukaya ye utowa maneno mendji na ustaarabu mwindji na mdjikazo mwindji. Basi harumwa wandru 10 wamdjilia, mdzima au waili ndo yashindao wafanya mbano ngoho habaya na mashaka. Iyo nde alama ya mndru ikao wo msitari kodjapvenuha ndro. Epvo nge mndru natsodjangalie ko mstari unu kodjapvenuha ndro, yadjidjoka, pvo ngondo yadjirihe mizingilidji yatsodjo ishinda na uhada wandru. E hikaya wo msitari unu utsoumbishiha mtala, sha upvenuha ndro, sha wo mtala. Pvanu pvo uka mistari hama umadjandzi ngapvo ko uka mradji, sha wo utsoumbishiha wo mtala, sha upvenuha ndro. Uwo mndru wa akili ndjema, ushindo hadjipangia barnamaji ya hwendesa ye maesha yahahe. Na we mnika hazi, ye uka mshughulifu wa huifanya hama ila hazi yahahe. Na haina swifa ndjema, yetso ifanyila ila hazi ha umakinifu na uadilifu. Ye uka mndru wa hwamba na urenda. Ama, e hikao msitari unu utsozama, ulo mtala uridi uzama nguo ntsini ngono hama ngo harumwa ufa ngo utsundjiyo djau. Uwo mndru wapendzelea, mndru pvoko ye urihwa ndrongoo zindji za wandru, she utso nende hatsunguwa izo ikao nde mndru yadjo humnika mba hindru yamfanyila mba mkarakara, ye mndru uwo, uwo nduwo yamnikao ye haki. Wadunga yapvo, yetso amba namwende mdje, namwende mdje, namwende mdje. Apvasa mndru nangalie le djandza. Harumwa msitari ramba ukaya ligne de santé, daula ikao uzingiza e shashako. Halafu no msitari wa pvili uwo. Ye kawaida kibinadamu mistari iyo omwandoni hayo, yotso tsanganyiha ika pvadzima. Basi ye hikaya, o msitari unu kodjaparanyisiha no na unu rambao ligne de santé, sha nguo mbali. Ani tsi mbali wa hule sha ni pvo yatso tsanganyiha, unu utsopvira wende hunu, unu pvira wende hunu, sha tsi umbali wa hule. Haya, epvo nge ndo handza rangalie ukaya mndru hama nduwo, narangalie. Uwo mndru pvoko, yetsofanya izo yandzao, eza mdjibia, o wakati ikao ndo yandzao. Izo ikao nde fikira yahahe yamonesa. Epvo nge hwamba uka, tsi hwamba uka uwo ye ufanya izo yandzao, o wakati yandzao. Ye udjinika uaminifu, nizo ikao ndo yarendao. Na yapvo yetsi wa peu, wala yetsi mndru wa udjitsashia faida za kinafsia, sha ye kapvendze mndru yamke dju. Ye salama haho naye, mwelesheye ze fikira zahaho basi, wala utsimpatilize. Haukaya, yena fikira za hule halisi. Naye hamba ye urenda, sha zo urenga muda. Hasababu ye ukantsi na mitwalaa ya hwandza haina ndrongoo ikao ndo yazifanyao zidungane ne barnamaji yahahe. Apvasa eka mstari unu utsoandza ulihana sha hapvandza la hule ikao litupu mpaka. Tsi hama ndo mwando. Epvo nge kaonesa uka le pvandza ilo ngilo nde halisi, uwo mndru wa maarifa ya hari na hari. Ne daraja ya sheo, pvwaye dju, kedja paro simama pvahanu pvadzima. Leo djau, maudu djau, hasihi, haheya. Na pvo izo pia, zo kazimtria shuhuli, wala zo kazimhauwa na ula mwendo wahahe na zila twabia zahahe. Epvo nge, haizo, mpaka ndapvo, ni wandru ikao ndo mfunguwao, mndru nandelee na ufunguwa, etsi djadja hatso shahulihana ne habari yahe le djandza hadiwaza ukapvala hakatsumuni. Bangazo baada habari. Bangazo baada habari. Unu mpango jimla wahandisiwa Djumwa Mishindji Masbut, ya uona ye zakiri ne zatsukiri, ha ustehi ye demokrasia. Marahaba, ze djamaa pia, salam, ahsantum.